gagana o le taeao. Ave o le la ua punitia fo'i i puao. E saumalu e faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. E tio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le lisoti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupeluga o le moso oi pula. Le laga ali ua puaina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Le itio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le sao o le taeao a mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafo'i atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Le itio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le itio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Ioe, o le talalelei ua soo ai le atu Samoa. Ia, e manatu Samoa e le masani ona ou tautuaina lo outou paia i le aso lenei, o le Aso Sa ia matou i inei i Kalifonia. Peitai, ia, e i ai ona mafuaaga tatau ona e leai so'u avanoa taeao e faaauau atu ai le tatou polokalame a le siufofoga o le taeao fou mo le aso a taeao. Ia pei o le afuaga lena ua ala ai ona, ia ua uma lotu, ia lea ua ta le 6, ua iloa foi e ta loa le 6 i inei, ia pei ua maea foi ia le Aso Sa Paia latou, ia le feagai o le tagata lotu, ia ma le tapenaga faaleagaga. Ona nei le Aso Sa o le faamanatuga ia i matou i inei, ioe, manaia le feau, le lauga a le susuga i le faafeagaiga, ioe, sa feagai ma le feau o le matou faletolu, sa matou lolotu faatasi e tapena ai le matou faamanatuga. Ia, e 3 Ekalesia sa tapenaina e le susuga ia Pausa Thompson ia le matou faamanatuga, ia, a o le susuga i le faifeau ia Petero, Petero, ia, o susuga i le faafeagaiga i le Ekalesia Le Vai o le Ola, ia, o ia sa tapenaina ia le upu folafola o lenei aso, ia, a o le matou susuga i le feagaiga taulagi, ia, po o le faifeau ia Samuelu Afatiti, o le faifeau feagai ma le matou foi tamai Ekalesia, o ia sa faia le tatalo, ia, ma faitaua le Tusi Paia o le matou faletolu o lenei aso. Matagofie feau, o pese, o viiviiga, ae taua ia te au le feau mo le ola faaauau. Manatua foi e masani lava ona ou talanoa i totonu o le tatou polokalame i mea o le mea faaauau o le soifuaga ma feau faaauau, a mea e faaauau, o le feau faale-Atua lena mo i tatou. Ia lea la na aumai tonu ai foi le feau nei e laugaina e lou soifua ma le ola o le tagata soifua le feau faaauau, feau taua o lenei foi aso. Ae pei ona ou fai atu Samoa le atunuu, ioe, ou te faamalulu atu, ona o taeao e leai se tatou polokalame taeao, o le afuaga lena o lou sau e faaauau. Ou te musu lava i le mea foi lele o le te i ua faapea, ia ae na faitauina ai loa lea o le feau lea, a o le mea o le feau o le mea o le feau faaauau. O mea faaauau, o mea sili na ona taua feagai ma le soifua ma le ola o le tagata. Ia, e pei la lea ua ou taumulimuli foi i lenei aso, ia e faamalulu atu, pei o lea na ou faatalitali lava se i ta le 6 nei, ia pei e foliga ua maea feau faale Aso Sa paia o le Alii, ia lea la ua ou sau e faaauau ia le tatou auaunaga, ae mo le tatou, ioe, malilie, leai la se tatou polokalame taeao, ioe, ona e tuatuanoa ia ma e pisi lou aso a taeao i nisi foi o nisi mea lelei, ia ona o nisi mea lelei, o le mea lea ua ou sau ai i le aso lenei Samoa le atunuu pele. Ma e i ai lava ni mataupu taua lava ou te fia talanoa i ai i le aso lenei. Ioe, ne i te i ua tuu atu i le aso Lua, ia ua mafumafua, pe ua le toe... E i ai nai mataupu e ala ai ona ou lotulotu mai, ou te fia auauna atu ai i la outou fita faafofoga Samoa. E ui o lea, ia e ui lava ona o lea ua uma faigalotu o lenei aso, ae pei ou te amata lava i le amataga masani, tatou afe ia te Ia e auina mai Lona Agaga Paia, ioe, e tautoalua le auaunaga o lenei aso. O le mea lea, ia usi mai lau faafofoga Samoa. Faafetai tele le Atua lo matou Tama e iu ma le manuia sauniga lotu, o viiviiga o lau afio, feagai ma Amerika ma ona territory i so o se fatafaitaulaga. Sa matou ulufale ma ulufafo, sa matou faalogologo i le laugaina o lau feau ma lau upu sili ona taua i le ola. Sa o matou aai ma feinu i le faamanatuga o lenei aso. Faamanatu mai ia i matou o le laulau o le faaolataga ua tapenaina mo so o se tagata, mo le tagata agasala. Ia sa faapea ona o matou faia i lenei aso. Le Alii e, ia fai pea ma faamanatuga ia matou le alofa tunoa ma le alofa silisili ese o lau afio. Faafetai i lea alofa ma lea taulaga e tasi ae afe ua aai ma feinu ai lau fanau. Le Atua ia faapea ona o matou mulimuli ma o matou savavali i ou ala. Ia matou o ese ma ala agasala o le tagata le Alii e, a ia o matou ava ma matau ia te oe. Ia, ua amataina foi le tautua o lenei vaiaso, ona e leai se tautua ma se auaunaga taeao, ia ua mafua ai ona ou lotulotu mai i lenei aso. Tatalo tamae, mafutaina ia lenei aso i le auaunaga. Iu atu mea uma lava ia te oe, maua sou viiga, aua o matou tagata i lou suafa Iesu ua ole ma valaau ai. Amene. Ia, o lea la ua pei e foliga mai ua fetaui lelei lava ma le pese, tau le uma atu o le tatou tatalo, ia ma le maea o le tatou pese. Ia, pei ona ou fai atu le atunuu e faamalulu atu ia, ia o le Aso Sa lenei ia matou, le Aso Sa o le Aso Sofia lenei, o le aso 6. Aso 6 lenei o le masina lona 10. E pei ona ou fai atu, ia talu ai ona e le mafai ona ou i inei i le aso a taeao, ia o le afuaga lena ua ou nofo atu ai, ina ia mafai ona faaauau le tatou tautua ma le auaunaga i le vaiaso. Ua tea nei la nei, ia ona misi lea taeao, faatoa tatou toe feiloai lea i le aso Lua, Tuesday, ae ou te le i inei i le tatou i le aso a taeao. Ia, e ae le mafai foi la, e malie foi la, e leai lava la ma nisi mea foi ia e pei o ni faasalalauga faapisinisi, ia po o ni faasalalauga i lau polokalame nei. Na o nai issues lava ou te fia talanoa i ai, ia e ma, ioe, ma le amataga masani lava ou te, ioe, maua foi ia nisi foi o uo ma paaga i nisi o uo, ia ma nisi foi o tauaiga, ia pei o i ai le soifua fesootai i nisi foi ua i ai le valaau a le Atua. Ma o le mea lea ua mautinoa, e le misi ia lea foi faiga, lea foi ituaiga vaega ia o le soifua ma le ola, ia oe ma au ma tatou uma. E le misi le mea o le valaau a le Atua. E le gata ia tatou Samoa, o isi atunuu, o isi lanu o gagana, e afatia lava i le tatou folauga i aso uma o le soifua ma le ola e ala i le valaau paia a le Atua. Ia, o le vaega la lea o lau auaunaga tamae, Samoa le atunuu pele, ia, e avatu ai foi ia le lagona faamaise ia ma le lagona faalototele, ia ma le alofaaga mai le tatou auaunaga, ia ona o le valaau paia a le Atua, ia i nisi foi o uo ma paaga, ia ma i tatou ua mafai ona tatou le faatasi ma nisi, ia ona o le valaau lea. O le mea lea usi mai lau faafofoga i le pese lea, ia e molimoli atu ai ia le faamaisega ma le alofaaga o lau siufofoga o le taeao fou. Se tasi i lou loto e. Iesu e, lou alii te le mafai. A o lou vaivai ou te maua ai le filemu. E fanoita pe ana le ai oe Iesu. Iesu e, lou Alii Faaola. Ua ou sau nei ia te oe, o au nei o le tagata agasala. Pe a ou manatu i le tele o mea sese sa ou fai, ae peitai, ua e tali mai ia te au i lou alofa. O lau tatalo, ia faamagalo mai ia te au. Lou ola nei e ofoina atu, e auauna mo oe so o se mea. Hallelujah! Iesu e, ua na o oe. Ua leai se tasi i lou loto e. O lou vaivai ou te maua ai le filemu. E fanoita pe ana leai oe Iesu. E fanoita pe ana leai oe Iesu. E fanoita pe ana leai oe Iesu. Ia, o lena, o le pese molimoli atu ai ia alofaaga, o faamaisega, ia ma le sefeau faalototele ia i tatou, ia ua mafai ona aafia ia le lio faaleaiga i le valaau paia a lo tatou Matai. O ia o lea, ia, pei ona ou fai atu o le Aso Sa lenei i inei ia i matou o le Aso Sa o le Faamantuga, le uluai Aso Sa o le masina, masani ai le toatele o i tatou. Ou te manatu foi la, ia e faale Aso Sa foi lava, e pei ona ou fai atu o lea ua tea le 6, ia o lona uiga ua tele ina uma ia feau faale Aso Paia. Ioe, lea foi la ua talafeagai ai ia lou saofai atu e faaauau ia le tautua a lau siufofoga o le taeao fou. Faatalofa atu i nisi o mafai ona feiloai mai i lenei vaega, Josephine Leota, mafuta mai Sydney, Australia, ia tuafafine ia Luulau Adams, malo lau, talofa o a mai oe ma le aiga, alofa tele atu. O Mina Retta Sink, ia, lena, malo faafetai. Ruta Olamoe, Togafau Olo Fialii Matautia Fialii, malo faafetai. Kerisimasi Atileo mafuta mai i Aukilani, ia, ou te le iloa Niu Sila, mafuta mai Niu Sila, Sapakuka Taula, ia, faatalofa atu. Tuala Muliagatele, Malia Morrow, ia, o lo o mafuta mai i oe i Queensland, Australia. Ia, faatalofa atu foi o Faapaia Fepuleai, Jill Swalka. Ia, o lo o mafuta mai Jill Swalka i fea Swalka, Jill e relate oe i si alii le coach o le tatou Manu Samoa, o Mase, ioe. Ia, Evo Lave, Aso Sa Manuia i le tou faaitu lagi manuia ia le polokalame faalogologo atu i Niu Sila. Faafetai tele Evo. Ia, o Maleta Aniseko tele te uila mafuta mai i Roosevelt. Fei e lena mea faamolemole. Tai ese Iopu, ia malo faafetai. E i ai le e ui ona o lea ua maea, ia ae tatau pea ona ou faatalofa atu ia te oe le atunuu pele, o lea ua amatalia feau ma galuega o lenei vaiaso, o lea ua ou amata sao lava i le uluai aso o le vaiaso sa, ioe, le faitauga o le vaiaso, o aso o le vaiaso, ia pei e faitau faapena, 1, 2, 3, 4 faapena e oo i le aso 7. Ia faapena la le faitauga o lenei aso, o lea ua ou amata sao lava i le uluai aso o le vaiaso sa, ioe, o le vaiaso, aso muamua, aso lua taeao, aso lua, e ese mai le faitauga o le kalena. O le aso fia lenei? O le aso 6 lenei i le feagai ma le kalena, a o le faitauga o aso o le vaiaso, o le aso muamua la lenei o le vaiaso sa lenei, lea ua ou amata atu ai. Ia, alu atu ai i taeao seia oo foi i le aso 7. Pei ona ou fai atu, tatou te le feiloai taeao. Ae i ai le vaega o lau polokalame e le mafai lava ona ou aveesea le faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu e afua mai lava i se ua aupito matua seia paia se ua aupito itiiti. Faatalofa atu foi i le tatou atunuu i ona tafa ma ona vaega uma, ia, e le gata i totonu lava o Samoa, ia ma so o se Samoa i so o se tafa o lenei kelope. Fai foi, manatua foi, ua leva ona taua, pe ua salalau Samoa i so o se vaega o lenei lalolagi, ma ua foliga mai ai e foi, ua toeitiiti lava tofu atunuu o le lalolagi ma tagata o le tatou atunuu. Ioe, e faatalofa atu ai la Samoa i so o se vaega, i so o se tafa, ioe, ma so o se atunuu o lenei lalolagi, o fea lava le mea o lo o e lagona mai ai le tautua ma le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou. Faatalofa atu i le tautua a lau siufofoga o le taeao fou. E i ai le mea ou te fia amata ai, e i ai lava ituaiga tagata na, e i ai foi la isi, o tagata aoaoina, pei ua latou faitauina a oo ina latou laugaina le upu a le Atua, a foi lea ou te fai atu pei o lea o le a tau faale-Aso Sa atu lau talanoa, e pei e agai ai, o nisi lava, e oo foi lava i le aufaigaluega, pei ua latou faapea mai e ese lomiga o le Tusi Paia. Pei foi lele ua faapea mai a mea o nai toeaiina na liliuina le Tusi Paia. Pei e foliga mai ai e tau faapea mai e le o sao, e le o sao le faaliliuina. Ona fetagofi loa lea lea pei taumafai e aumai le faitauga faa-Peretania, e taumafai e fesootai ma le liliuina e tuaa o le Tusi Paia. Ioe. Na ou faalogologo i ai ou faapea, sole, leai se mea e tau o se appreciations. Ae pei o lea ua omai faapea o le latou faitau, o lona uiga, a tuu lava i sau lava faamatalaga, e sili atu la le atamai o tatou i le vaitaimi lenei, nai lo nai toeaiina na latou afuafua maia ia lomiga tuai o le tatou Tusi Paia. Manatua foi o le tatou Tusi Paia na lolomi mai, aumai sao lava, e le o se Tusi Paia Peretania, a o le gagana Hebrew, the original language, ia na faaaoga i talaaga o le liliuina o le Tusi Paia. Taunuu le lotu i le 1830, ae amata le galuega fatufatu ina ua uma ona fafatu lau A, E, I, O, U, F, G, L, M, N, P, S, T, V. Manatua, e le i i ai se tatou alafapeta, po o se alphabetical order a le tatou atunuu. Tasi lava le ituaiga gagana sa i ai tatou Samoa, mai le amataga o Samoa, mai le po o ai lava le uluai Samoa, tasi lava le gagana, na o le gagana tautala. Ioe. Po o a isi mau tala ia e te faalogologo i inei, pepelo uma. Ioe. Faatoa fatu lava le mea e tau o le written language ina ua taunuu le talalelei. So 9 years after the arrival, pei o i ina na tau foi. Lona uiga, e fai lava si umi talu ona taunuu le talalelei, faatoa tau amata ona, o le liliuina la o le Tusi Paia, e le o se galuega laitiiti, it's about 21, 22, toeitiiti lava savali 30 tausaga o fai le galuega. Ioe, o e faitau le history. Taunuu le Talalelei i le 1830, ioe, fatufatu le mea o tau e, ioe, fai le aoga, le gagana tusitusi. Ioe, faatoa fai le tatou gagana tusitusi ina ua taunuu le Talalelei i Samoa. Ioe, e le o se lotu, o le tala e lelei. Na taunuu atu i lou eleele Samoa, na pepese fiafia le atunuu, ioe, ma fatufatu, nonofo i lalo misionare papae ma toeaiina lea e i ai totonu o toeaiina o le tatou atunuu. Majority o tagata ia, o toeaiina mai le motu tele i Salafai. Ioe. Nonofo faatasi ma misionare. It wasn't an easy task. It was a very hard. Ioe, mo lo outou silafia, a o tatou ola e faitau Tusi Paia, ioe, aua le faia le faafiapoto o tatou. Ia, tatou tali, aua, ea, e leai ia se atamai, o fea la mea na o i ai ia toeaiina ia na aooga faatasi, na latou liliuina faatasi le Tusi Paia. E le i o i ni University, e le i o i ni high school, e le i o i ni, a o le mana o le Atua. 21 years, 22, 23, se taimi faapena. Le umi, o le umi na faia ai le galuega fita lea. O le a? O le liliuina o le Tusi Paia. A lea te sapi ai nei. Lea tatou te faitau uma ai nei a. Lea e fai uma lava tatou mafaufauga, lea e faafiapoto ai le isi tagata. E uma nofo ma faatusatusa le gagana, ioe. Pau lava le mea a ua loloto tele lau suesuega i le gagana Peretania, then so be it. But don't forget to be thankful. Ioe. To be thankful ia i latou o tamā o le leaga e faaifo'i o le naunau o le tala, e fai foi o le naunau o matai Samoa ina ia i ai le agaga o le Atua ia i latou ina ia faafaigofie le galuega lea. A o misionare foi, e le i faigofie na latou taumafai e aoao le gagana a Samoa. So o le tuufaatasia la o le alfapeta a le tatou atunuu, po o le P tautau, e le i faigofie. E le i faigofie. Ioe. A lea e omai nei le tatou tupulaga ma le tatou gagana i nei ona po, pei ua faataaloga i vai le faiga. Pei ua, ioe, faapena na taaalo faapena, aemaise foi le tupulaga ma nei aso i le tatou gagana. Ioe. Tatau ona tatou fai fuafua, e le i faigofie le faatinoina o le vaega. Ioe, tatou talia ma le faafetai, talia ma le faafetai galuega a tamā o le atunuu na galulue faatasi ma misionare i le 21, 22, 23, pe sili atu foi tausaga talu ona, ioe, taumafai e liliu ia le tatou gagana, liliu ia le gagana Hebrew, gagana Peretania e liliu mai i le tatou gagana i lana uluai Tusi Paia. Be thankful. Be thankful. Tatou foi ia ua saili ma loloto le alu i le Tusi Paia, a ua e foi atu i Samoa ma sau PhD i le Tusi Paia, aua. Ia e faafetai i le Atua, leaga e le i faia, e le i liliuina e ni PhD le tatou Tusi Paia. Ioe. Liliu e tagata e le i o i ni aoga, ae na faalagolago i le agaga o le Atua e liliu ai le Tusi Paia. So 21, 22, 23, or even 25 years le galuega fita na feagai ma tamā o le atunuu, nonofo i lalo, ioe, ma misionare. Lea, lea i ai le falevali lea e tau mai fea i na i fea i Avao i Savaii. Na liliuina ai le Tusi Paia i se galuega fita. Ia, tala na ou te amata ai. Leaga ua ou te i lou faalogologo atu, pe ua tau faapena tala a nisi tagata, pe ua latou le amanaia, pe ua leai se amanaia po o se mea o se recognize o galuega a e na muamua na latou faia le galuega fita o le liliuina o le Tusi Paia i tausaga e 21, 22, silia ma le 20 tausaga na faia ai le galuega liliuina o le Tusi Paia. Ia vaai la i ai, e le i faigofie, e le i faigofie. Goto le vaa i gatai atu o Siumu, o Siumu ma Safata. O le vaa, o le vaa, o le o le vaa tau o le sami, o le Navy a le Malo o Niu Sila. Pei o lea ua ou amata nai tala ia, e ese le mafiafia o le mea o le ola taufaaleaga lea ua ou vaavaai atu i ai. Ua aumai i luga nisi ituaiga mea foi lele fai mai, pei o lea ua faitau ai le malaga a le Tamaitai Palemia, ioe, ma lana ma nisi o lana Kapeneta ia ma nisi o le vaega a le FAST, ua faaleaga ai ma fai mai ua tutupu mea i Samoa, a o lea e o e suetupe le faigamalo. Ae tasi la lea mea pei ua ou agai mai i luga nei, leaga a tuu atu loa i le aso Lua, pei ua le manaia, ua tuai, ua tuai, it's gonna be an old issue i le faalogologo a tagata. Ae lelei pea ona ou pai i tua i si mea sia, mo le silafia e i tatou ma tamaiti tamaitai laulalago ia e tusitusi i luga o upega tafailagi, ma latou faaleagaina ai le Tamaitai Palemia ma le faigamalo ua faapea o lea ua tutupu ua goto le vaa i Samoa, a o lea e suetupe le tatou vaega, le tatou Malo. Mo lo outou silafia, mea muamua, e le o se faafitauli o Samoa na goto ai le vaa, ioe, ma faaleagaina ai le vaa a le Navy a le Malo o Niu Sila, ioe. O le faaletonu lava o i latou na o atu, ma o le malaga o le vaa, toeitiiti lava pei o le vaa foi ia le Coast Guard a Amerika, o vaa e masani i le gataifale. Peitai, ia, e tatou te le o iloa, lea foi na tatou faalogologo uma lava o aumai le press conference a le alii Sui Palemia, o pei ua faaalia i i le vave o gaoioiga a le tatou Malo i le vaa foi lea a le tatou Malo lea na laveaia ola e toa-75, a o le taimi na tupu ai le faalavelave, o le 12 i le po. Ioe, 1, 12, 1, 2, o se taimi faapena. O lona uiga o le a? O le tulua o po ma ao, o le galuega na faia i le pogisa. O i ai se ola na maumau? Leai. A o le aoga o taimi faapea, o lea pei ua faitauina ai le tapenaga a Samoa e le gata o luga o le fogaeleele ma le gataifale i luga o le sami. O lea la na manino o tapenaga a i latou e feagai ma tai le sami, lea na faatinoina le latou galuega na vave anapai ai ia ma foi ma faasaoina ai le ola o le toa-75, leai se isi na maliu. Ae o lea ua maua faatoa mu le vaa i le po o le 6 o le taeao ma gotouga ifo loa i lalo le tino o le vaa. E le o mautinoa foi pe i ai se mea ua liki po ua liki ai se suauu faaleagaina ai le aau, pepe ai i'a ma mea, aua e pei that's was the only concern ina ua faasaoina le ola o tagata uma. Ioe. A o le vaaiga a le tatou lava le vaega a le a i latou lea e latou te feagai ma vaega ia, leai se mea o faaletonu, leai se mea o afaina. Mo i tatou la ia e faia le galuega taufaaleaga, malilie ia ma alolofa ia, leai ma se mea tou te maua i lo outou soifua taufaaleaga. Ioe. Sa ou faalogologo ina ua uma le faigalotu a Kuiniselani, Brisbane, Brisbane, a outou faafogafoga mai, viia le Atua ma faafetaia le Atua i a outou tapenaga. O le itu faaletino, o le itu faaleagaga, tapenaga, o viiviiga o le Atua. Na tou tilotilo lea i ai ma le tapenaga a le isi itu lea foi na at the same time. Ioe, pei na matele lava i le itu i fafo. A o le tapenaga a Queensland ia po o Brisbane, faafetai tele lava i le Taitaifono o le Komiti Faafoe ma i latou uma o e na tutu faatasi. Faatoa vaai foi lea pei ua tutulu le Tamaitai Palemia. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia, aua ne i faapopoleina lou finagalo i tala ua aliae fai mai ua goto le vaa o lo o outou suetupe. Aua, aua le amanaia le upu o le mea o le vale. Ioe. O tagata valea, o tagata pau lava le mea i o latou loto, na o le taufaaleaga, taufaaleaga, taufaaleaga. Se taimi o muamua, na ou agai atu loa lea i le polokalame Tuilaepa, Rimoni ma le leitio lea i totonu o Ausetalia. Lea la ou taina atu. Tiga, ave na ou fai atu, sau ua leva le po, live mai na po. O le misi ia te au le tele o mea, aisea, sole ua ta vaivai. Ae na ou taumafai lava, ioe. Lea la la u mea tonu lava lea ua ou toe sau ai i ai. Vaai, Samoa, o le upu lea ina ua uma le tapenaga a Brisbane i le sauniga lotu, ona valaaulia loa lea e le Taitaifono ia le fofoga o le Maota, le Fofoga Fetalai. E tele lava tala na saunoa i ai le susuga i le Papalii, Lio Taeu Masepau. Tele lava upu o lana faafetai, ua le masino le agaga o le loto faafetai. Ioe. Tele lava upu, ae tasi lava si laina na ou matauina i upu a le Fofoga Fetalai, le susuga a Papalii. Brisbane, Queensland. Ioe. Talofa e, e ese le faamaoni o lo outou alolofa ia matou. Faatolu, faatolu, faalua faatolu na saunoa le Fofoga Fetalai i le upu lea. Ou te le i matauina le tele o isi upu, ioe. Pau lava lea o le laina na ou, fai, na ou matauina mai le fofoga o le fofoga o le Maota. Ioe. Talofa e, e ese le faamaoni o lo outou alolofa ia matou. Ioe. O le upu e, e ta i taliga e lagona le faagaeetia. Aisea? E oo foi ia matou na matamataina ma maimoaina. E oo foi i le taimi na fai ai le upu a le Tamaitai Palemia e faafetaia ai ia outou Brisbane, na tutulu faailoga mo le mea o le a? Appreciation. O le agaga faafetai. Ae vaai i tala ia e fai, goto le vaa ae na tou te sue tupe. Ia, o le mea lena. Upu na, a faapea o oe o se tagata e ia te oe le mea lea, ioe, you have to, ioe, e tagi le loto. Ioe. Leaga ua le, ua le, ua le masino lo outou agalelei. O le Salamo e 23, ou te faitauina lena Salamo e faamatala ai le Atua talimalo. Ioe. O Ieova o lou leoleo mamoe o ia. E leai se mea ou te mativa ai. O le Atua e tumu le talimalo lelei. Ioe. Na te taitai oe o le gagana a le leoleo mamoe e faamatala ai le leoleo e sili atu lana leoleoga. O Tavita o le leoleo mamoe, a o lea ua gagana i le gagana e fai i le isi leoleo mamoe. A lea tatou te iloa o Tavita o le leoleo mamoe, ae fai mai e a Tavita? O Ieova, o lou leoleo mamoe. O lona uiga, e i ai le isi leoleo mamoe e sili atu nai lo Tavita. Fai mai e a Tavita, e te ave au i le mea o i ai le vaomu'a ou te taoto ai. Ioe. Na te ave au i tafatafa o le vaitafe lemu. Ah. Ia pei o upu ia, pei o upu ia na tatou vaai ai i le mafutaga i totonu o Brisbane ma le latou taligamalo. Ia e le lava foi a matou upu. O le mea moni, e leai se isi e i ai ni faletupe. E leai, e le faapea o ni, o ni, o ni, o ni faletupe, e i ai se tagata ua uiga ese ni milionea. A o le limalima faatasi, o le galulue faatasi, aisea? E afua mai le alofa. Ioe. O le mea lena e fai mai a isi, o au ou te, tasi le uiga o lou olaga i le mea nei, tapenaga o mea, e a? E tapena i le mea sili, aisea? Leaga o le taulaga le mea. Pe te le faia i totonu o le falesa, po o fea e te faia i ai, a e faia mea sili, o lau faiga taulaga lena. Ioe. Mea lena e, ioe, tō ai lou pulou. E oo foi i le vaega ia sa faia i le HRPP ma latou foi tapenaga. Aisea? O tatou tatou te taumafai i mea sili mo tatou taitai. Ioe. Mo tatou taitai. A lea lava e fai atu le tala, e le faapea o i ai ni, e leai ni tatou sefetupe pe i ai ni tatou faletupe. A o le upu a le atunuu e masani, o le mea e i ai le loto, so lea e i ai le ala e fai ai. Ioe. Mea na e leaga ai lo tatou faalagolago i lo tatou lima vaivai ma lo tatou le mafaia o se mea. Ioe. Ioe. But this is a huge challenge. Po o ai lava e le i oo mai i le faigamalaga lea. This is a challenge. Do the best you can do for our leaders. Aisea? So lea o lau taulaga, o le tatou taulaga. Ioe. E le tuli i lau, i lau tupe e lafo i le falesa. E leai. Ioe. So o se mea e te alu i ai, e te faitaulaga. A foi le mea lena e le fai mai, o ai alii lou tuaoi? O ai lou tuaoi? Faamatala o le a le tuaoi? Ioe. O lou agalelei i le tagata ua moomia le fesoasoani. Tusa pe tatou te fai mai o faipule, vai o isi ituaiga mafaufauga ia o lea e i ai. Lo tainoino ia ou te vaai i ai, so fai mai, oe, e toe o i fea o la e fai tau 100,000 le totogi o le faipule, totogi o le Minisita, totogi fea. E le o mai ni mea mo latou lava ia. Ioe. Pe 100,000, a ua omai o tagata ese ua sulu mai ia tatou. Ioe. A le uiga lena o le upu, o ai lou tuaoi? O le tagata ua moomia le fesoasoani. Tusa la pe fai mai tai 100,000 e latou totogi, e ala ona malaga faapea, moomia le fesoasoani. O le a le mea e moomia ai le fesoasoani? Fia fai le fale. Fia fai le fale. Ioe. Mea na e taua ai tele tapenaga a le a le o Queensland foi o le a, o le state a, a o Brisbane e pei uma o le city, pe sao au. Ioe, e faasao mai ia, Ioe. Te iloa, e, mo tatou uma, o tatou o tagata, e, tatou te naunau e fai mea sili mo isi tagata. Ah, tatou te le, e le, o le faaletonu o tatou. E tau loa tatou te mafaufau i lo tatou le mafai o se mea. Tatou te mafaufau i le standard lea tatou te i ai fai mai, ia, faafefea, faafefea na aumai o lea e le o, a, faafefea, ia, e avatu lena ticket taugata i tagata, faafefea tagata. O fea o i ai le ola faatuatua o tatou? A, o fea o i ai? A, e muamua sa'i o i le faaletonu tatou. Ioe. E muamua sa'i ae tau i le lagi le fia iloa. Ioe. E muamua sa'i e afua i se a? E afua e tago, e tago atuga e le na te le mafai se mea. Ioe, na sa'i loa laia lea. E a outou Brisbane? Na outou sa'i faapea. Ioe, na outou sa'i faapea. E a outou nei California, Utah ma tatou, a o tapena le tatou faigamalo, e a se lui le mea lea ua aumai mo tatou. E le faapea o lui atu ina ia faia le a ma le a. O mea e gata ai le mafai, mea sili lena. Ae leaga le uma ae o le mea faapea a na iloa lava e faapea ma faapea ma faapea. A na iloa lava e faapea ma faapea ma faapea. Ioe. A na iloa e faapea ma faapea. Aua, ua le aoga. Ioe. Le aoga. O le upu lea o le fia tagata, e le se upu leaga. E le se upu leaga le upu fia tagata. Leaga o i ina na iloa ai le Atua, o le Atua fia tagata. Ioe. O tatou, e fia sili, e fia iloa. Ioe. Ae le faapena la le Atua. O le Atua lea tatou te talitonu i ai, e fia tagata. Ea, e sao le tala pe sese. E le fia sili le Atua, aisea, leaga o le e sili, e silisili. E le fia iloa foi, He is a well-known God. E le fia iloa. Ae fia tagata. E fia tagata le Atua. I'm telling you. Ioe, aisea? Mai na ona agasala o oe ma au, ua agasala tatou. O le a le mea na fai e le Atua? Fia fai ma tagata. Lea la i ai le faamanatuga o le aso. Today, yeah, as a remembrance. Ioe. O le a le mea na fai e le Atua? Lea na tatou, na liu tino tagata, ma liu ma oti. Na fai ma tagata le Atua e le o se tagata mai le amataga. Mea na tau o le fia tagata. Aisea na fia fai ai le Atua ma tagata? Ola oe ola au. Ea, manaia. Ioe. Ae ese le fia iloa tatou. Tatou te fia iloa i le lalolagi. Ae le mafai ni mea. Ioe. Tatou te fia sili le vaaiga a tagata. Ioe. Ae a? A le faleaoga lelei lava lea ua fai e le Atua mo oe ma au. A fia tagata le tagata, lea ua fai mai le Atua, na ona fia tagata o le Atua, then, manatua, lea tatou te iloa o le Atua lava ia o le, o le agaga. Fai mai le Tusi Paia e, e, i le gagana faa-Eperu e te vaai loa i ai e te oti. E sa ne i vaai se isi i le Atua. O fea o ave i ai le sa lea? O fea o ave i ai upu ia e, e le mafai ona vaai? A lele ua fai ma tagata. Through who? Jesus Christ. E afua i sea? Aisea ua fia tagata ai le Atua? E a la? Na o le alofa iā oe ma au. Alofa iā tatou uma. E le manaia? Yeah. Lea la ua faatino e Brisbane. Ah, manaia. Manaia. Faafetai tele. Ae na i ai foi lape. Na i ai foi lape o Brisbane i le latou foi tapenaga. Ioe. I le vaai ma le matamata o le timing. Atoa lelei le itula o saofai le Tamaitai Palemia. Ioe. Atoa lelei le itula. E afua i le a? E afua ona o lea ta te fiu e faatalitali le taimi e atoa lelei le itula. Ae it was understandable. Aisea? Na afua mai le taeao o tapenaga. Taeao tapena le po, sau le taeao tapenaga, taape i le 3 i le aoauli, uma ona sue isi tupe e tele, mai le taeao e tau i le 3 i le aoauli. Si tamai taimi ana o ai i le fale, se i ave tamaiti i le vai. Se i o e fai se taele ma faamalu. Ioe, e pei lava e lelei lava le faigamalaga ia na ona feosofi atu i le taavale, mei atu i le hotel, ia, toe omai. Ia, e mafai lava ona tatou faitau pea, po o le a ma le a. O le faleaoga la mo tatou lea o le a agai mai ai malaga, aua ne i atoa se itula o nofonofo le Malo e faatalitali tatou. Pei o le mea lea ua ou toe lotulotu mai ai lava i le aso nei, leaga a tuu atu i le aso Lua, ua, it's getting old. E lelei lou sau i le taimi lenei o lea e fresh i la outou faafofoga. Ioe. Ou te le faia se faatonuga, a o lau galuega faamanatu ma le galuega faaauau, tapena. Leaga tasi lea vaega my nature, malamalama lelei ai le alii lea sa galue atu i i. He knows very well. Ioe. E malamalama lelei i lou natura lea, mo le, o le tapenaga o mea e le mafai ona faaletonu se mea. A o le mea lea e le mafai ai se tagata. Aisea? Leaga ou te inoino tele mo mea o le a? O tagata e le iloa fai se paupau. Ioe. Ia, le uiga lena. O le challenge lea mo tatou uma lava. Ioe. O lau, o le agaga faafetai lea. E amata, a uma loa lau tala lea o le a fai atu, ona ou agai loa lea i ai. Lea la ua taina atu le video lea, tou te faafofoga i ai. Ua, ou te manatu lea ua maea ia polokalame a Ausetalia. Faafetai tele Ausetalia. Atonu ua toe ae i tapenaga faaletino, faaleagaga, oka. Oka. Faafetai tele. Pau o i, pau lea o si mea na vala ai tapenaga a le HRPP ma i latou na faatalia mai le ma tapenaga a le FAST o le itu faaleagaga. O i na ou iloa, na ou vaai atu, i ai uma lava ekalesia i ituaiga, o le Metotisi, o le Lotu Pope, o le Lotu Patipati, o le EFKS. Ioe, ua omai faatasi. Aisea? Leaga foi o latou te iloa, o latou taitai. Amerika, lou atunuu, Amerika Samoa. Ou te valuvalusia aa o le laau. Omai ia outou taulamua, tau atu i le Malo Tutoatasi, o outou o Samoa e sili lo outou alolofa i le Samoa. E le toe mavaevae ai i i tatou. Ioe. Ioe. E le toe mavaevae ai i i tatou. Lea ua fai mai e Brisbane ia se faataitaiga lelei mo tatou Amerika. Ae a? Tatou Amerika e taulagi o le Malo tele. Ioe. O le Malo tele. Ae a omai nei le tatou, i le tatou taitai o le tatou atunuu e tilotilo i le faimea a tagata e nonofo, ioe, tauvalea atu ai le Malo tele. Ioe. What a challenge. Tusa pe feita isi vaega ia te au. But I'm giving you a challenge. Ioe. Afai tou te silafia e pu moomoo le mea na e fai mai le taimi nei, make up your mind. O i e loa, tou te vaai foi la i ai i le fia sili ma le fia iloa o tagata o Samoa. Aisea? Our nature. E fia o, Ae a o atu la e pumoomoo le mea e tapena e outou e fai ai mea ia, ia o lena. A 290, 300 le capacity o le fale e fai ai le mea, e sili ai le tuu aua le fai se mea. Afai o le ituaiga capacity lena o fale o lea tou te tilotilo i ai, might as well don't do it. Aisea? Leaga o lea o le a o atu uma Samoa na lua. Ea. Tutuila, Manua, e i ai uma o latou tagata mai le Malo Tutoatasi. A o lea foi e omai latou ma o latou lagona faale-tagata soifua. I am who. I am who. O ai au, o ai, o ai oe, o ai tatou. Ae o le omai la lea a tatou atu, ae pumoomoo le mea e fai ai. Afai o e faalogoina lau leo i le taimi nei, we still have time. We still have time. Vaai le fale na e lea ua uma ona la ua totogi, totogi e matou, ua alu totogi. Ua gau ai i ina le deposit. If I were you, a i ai ni tou loto mama, o e faaaoga le fale lea. Faaaoga le tupe na ua avatu, na ua tuu i totonu. Faaaoga le matou tupe na ua maumau ai le toe mafai ona toe refund ina. Outou ia e faamolemole, a o i ai ni susuga i faafeagaiga, o lea ou te avatu i le loto lelei ma le loto mama. Aisea? So le ni mea o mai i ai nai o tatou taitai. Fai mea sili. Aisea? O le tatou faiga taulaga. Taulaga mea uma. O e faaaoga le tupe lea. O e faaaoga le tupe lea. Maumau. Ia, ia lena, vaai ese le mama o le loto. Se sao le loto. Ae a faapea tou te le fia oo i ai ona o lea e tau ai lou igoa, ia, aua ia. Aua ia e faapena e maumau ai le taimi. O le lau, le lau, lau toe aveese lou igoa ma taeao, ae o faamolemole. A o outou foi ni faafeagaiga o i ai i totonu o le mea lea, le lau valaau, le lau alu atu, o tatou miti aveese lou igoa, ae faaaoga le tupe. Faaaoga le tupe. Ae o e faaaoga le fale lea. Ioe. Fale na e laina lelei ma le fale lea tatou matamata atu e fai mai mea mai Ausetalia. Ae a o le fale lea, lea ou te iloa le fale lea na ou i ai. Very small, small. And the area. Talofa e sole. Ave, lea la ou valaau taeao, outou ia faamolemole leaga lea ou te vaai atu lea outou ia e faalogologo mai. Le lau valaau i taeao, remove lou igoa. Afai o lou igoa na e fai ma sasa ia outou, na ou taga aveese, na ou fai aveese lou igoa. Ae o, fai le mea sili mo le tatou atunuu. Ioe. Fai mea sili. O le a mea sili? E le o se fia iloa, e le o se fia sili, a o lau faiga taulaga. Ea, e manaia le upu. E manaia le upu. Yes. O ai lou tuaoi? E le o lou next door neighbor. E le o le tagata, o le tagata ua moomia le fesoasoani. Tusa pe tou te faitau o Minisita, o faitau o taitai o le faipule ma tagata. Tusa pe omai o lea mai e fai le aso fanau. Bottom line, they need help. That's our neighbor. They are our neighbors. O tagata moomia le fesoasoani. Ia lena, faalogologo mai foi Alaska, faalogologo mai foi outou i luga i Utah, faalogologo mai foi outou i luga, lea ua avatua, e le se mea leaga le mea lea ua ou talanoa atu ai. O le mea lelei mo tatou uma. Aisea? E le leaga e taulagi ai le tou o atu o outou tagata mai Amerika o outou o le Malo tele, o le a ma le a ma le a. Ia o lena. E faapena le mea o le tagata e tele le faiai, tele le fatu, tele le loto. Ia. A fia fai la oe ma leader e faia mea ia, a, fai mea sili. Fai le taulaga, o le taulaga e mu. Ioe. Ae le o le tou fiafia na o le faaleaga o tagata. Ma tau i luga o le lalolagi mea e leaga ai le tagata. Ia. Lea la o le a ou pai i i le vaega mulimuli lea o lau polokalame. Ua uma mea ia i Ausetalia. O le mea e momomo ai lou loto, not even a word from le Malo. Not even a single word. Leai ma se upu mai le Palemia, o le Taitaifono, o le Fofoga Fetalai ma i latou. Leai ma se upu e oo lava i mea o lo o talanoa mai luga, ioe, leai ma se tala. O a ni mea e taumafai e faamalamalama, o a ni mea e tau faamalamalama, o mea e tatau ona malamalama. Leai ma se mea lava tau faaleaga o i ai. Ae silasila la outou i le mea lea o le a ou taina atu, polokalame lea na fai mai Sisini anapo, e sau i fofoga, horse's mouth. Ah. Oka le leaga sole. Oka le mataga. Ah. Oka. Mai fofoga o ai? Fofoga o e na fai makaʻikaʻi o le atunuu. Mataga sole. Fea mai ai nei ituaiga loto faapea? Fea mai ai nei ituaiga tagata ma nei ituaiga loto feai faapea nei sole? Ia, ko fai foi ma le ava leaga o lea faatoa tuua lotu. Ioe, lenei aso Sa. Ioe. Matua ou ofo, o au te, ou te faalogologo ma lou ofo. Pe i ai ni faiaiola o nei tagata. And yet they didn't even hear anything, any complaints from the opposition, from their opponent. Never. Ioe. Le i faalogo faatasi se tala o faapea ua faaleaga atu ai latou. Ioe. O le mea sili ona mataga, o atu fai faapea i nuu ese, eleele o Ausetalia. Ioe. O age i luga o latou leitio, fai mai ni ituaiga, le a mea, ke ofo sole i tagata fai mai foi o tagata e popoto. Faafefea latou faia ituaiga polokalame puaa faapea? O a mea tou te taumafai e faamalamalama? O a mea? O se mea la faafofoga Samoa, tatou afe i le mea lea, se ua faafofoga. O se mea la faafofoga. Feiloai mai ia te au i le tatou ofisa i Petesa. Ia lea ua ou talanoa atu i Ausetalia nei. O lona uiga, e le toe maua au i lea vaiaso. O lea ua ou talanoa atu i Ausetalia nei. O lea ua outou silasila mai, o lea ma te nonofo atu i inei ma Leala. Ia, ona faamoemoega foi ma polokalame a le tatou Vaega Faaupufai. Malie lava. Ia, o lea la o le a outou faafogafoga mai, o lea foi o le a tui maua e fesili e le tina lenei. Ia, o uiga lava ia o mea o faatalanoaga faasamasamanoa. Ou te manatua i aso ala a o ou aoga, o au ua na o se tamaitiiti laitiiti o lo o ou aoga i Sagato Iosefo. Sa masani ona fai au meaaoga ma ou faalogologo mai i le polokalame a le tagata pei uma o lona igoa o Sofepua ea po o ea. O ia lena sa avatua faatalanoaga a tamaiti aoga sikolasipi e masani ona fai a latou malologa tafaoga tuauale, ta faalogologo mai lea i latou talanoaga ma ta moomoo fia maua ea se avanoa faapenei ma le leiloa, ia na oo atu lava le tufa ia te au. Ae ou te oo tonu atu lava i Niu Sila i le 1964, ae le toe faia loa ni polokalame faapea. Malie la. Si mea la lena na ou misia. Ae ui o lea, ia lea ua tatou feiloai i lenei itula afiafi, ia e talatalanoa faasamasamanoa. O le uiga o lea mea, e le o ni faatalanoaga foi lele pei ni lauga e fai o le a faaee ia papa e tatau ai ona faatulou atu ta'i uma le aso faapea atu le paia o Samoa i ona tulaga faalupelupe. Malie la. O le uiga lena o le talanoa. Ia, lena Samoa. Lelei lou puepue lelei. Tasi lea faafitauli o lo o tulai mai i le tatou faigamalo ma le Vaega Faaupufai o lo o agaia le Malo. Faafofoga lelei i le tala amataga o le tala a le toeaina lea. O le mentality lea o lea e oti ai mea, mea lea. O le a? E faamatala le poto aoaoina. E compare, comparison. E fiu e fealofai tala ma taumafai. O lea e tau faamatala le, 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 e taumafai e compare lona soifua aoaoina i isi tagata. I luma atu o le faatalanoaga lea, na manino ai lea o le mea lea ou te fai atu ai. Ioe. E taumafai e faamatala mai ia Samoa, o mai e lagolago matou na aooga i Universite. O mai e lagolago matou e i ai a matou faailoga. Ae aua tou te o i tagata, e galo i tagata i le potu aoga, e i ai le mea e tau o le atamai o le Atua. E i ai le mea e tau o le meaalofa a le Atua. E galo ituaiga talanoa ia. E galo ituaiga mafaufauga ia, e i ai le mea e tau o le tagata filifilia e le Atua. A oo ina filifilia, a chosen one can be anybody. Can be anyone. Ioe, tatou te talanoa loa i le mea tau o le tagata filifilia, e pule le Atua i le tagata e filifili i ai. Not so much o au faailoga, not so much o lou soifua aoaoina, potu aoga, leai. E le malamalama la tagata ia i le mea e tau o le Atua na te filifili le tagata e finagalo i ai. A e faalogo i le taumafai, ioe, i upu ma tala, e fiu fesio solo tala. E tasi lava lau faalogo, tasi lau vaai, o le mea lea e tau faamatala mai Samoa, o au e i ai ou faailoga. O au o le tagata e poto, e sili atu lou iloa i nai lo so o se isi tagata. E fiu e tau faa, ioe, pei foi lele e taumafai e faalalolalo mai le faiga o upu i se tala, e tasi lava lau faalogo, tasi lava lau faalogo. A foi lea na ou fai atu. E tatou te olo i le mea o le fia tagata, na o le Atua e faamaoni lona fia tagata. O tatou, e fia sili, e fia iloa. Usi lau faafofoga. Aga faasamasamanoa e tuusao e pei lava o la e talatalanoa i lalo o se talie. Ioe. Ia, o le o nai upu tomua lena o le tatou faatalanoaga i lenei itula afiafi. Malo saunoa i lau Afioga i le Taitai Sili, Afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai o lo o puipuia aia tatau a tagata Samoa. Ia, te talitonu foi, ia, lea ua tatou feofaoftai i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, ae se i momoli muamua le viiga lea o le Atua e momoli atu ai alofaaga ia mo le faafogafoga mai le mamalu o le atunuu, paaga uma le Maota Samoa, viiga o le Atua i itu e fa o le lalolagi. Ia, malo le tatalo, malo foi le tapuai, faafetai foi le foai. Lea ua iu manuia le tatou faamoemoe e pei ona faimalaga mai ai le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai. Ia tatou faafoi le viiga ma le faafetai i le Atua, o Ia na Ia tapenaina mea silisili mo tatou uma taitoatasi. Pese lea mo outou, faafiafiaina ai foi ia latou faasausauga i lenei itula o le afiafi. Ia. tatou mei mai luma, tatou mei laitiiti mai luma. Se i tau tau mei mai luma, ke musu leaga te i ua misi isi mea manaia lava na talanoa i le vaega, ne i te i ua mei tele mai luma ae misi ai. O lea ua taumafai e faamei ese le pese lea, ioe, tau faale fia vaai tele foi i foliga o tagata nei. O se mea na faafofoga. Ioe. O le mea e fai atu ai le Palemia ma le Kapeneta, e tatau ona usitai. O lau foi lena tuualalo i le taimi na matou o ese ai. Malie lava. Na ou faafono ai Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma ou tuualalo i ai, vaai, faafetai i la outou tautua ia i matou o le HRPP, a o le tou, o le natura lena o le tou galuega, o lo o ia te outou ia le tomai ma le agavaa e faapei ona outou faamaoni i le tautuaina o le HRPP, ia outou faamaoni e tou te tautuaina le Afioga i le Palemia, ia faapea foi le latou Vaega Faaupufai o le FAST. O lea la ua saunoa le uso nei, ia, ae o le tulaga lena e tatau ona i ai. E tatau ona galulue ia tatou fanau ma tatou taitoalua pe afai o galulue i le Malo. E ave i ai le latou atoatoa. Ia, ae i ai lava mataupu e le oo i ai le malosi o le aufaigaluega. O le mea la lena e taua tele ai, le tatau lava ona i le taimi faapenei, o lea ua oo i le taimi e tatau ona aua ne i toe i ai se faaletonu. Ia nonofo uma ma Minisita, aua ne i toe malaga se isi i fafo. Ae sao ai la le tulaga lea, e i ai lava le mea e taofia ai le gaoioi a le e sau i lalo o le Tulafono. E i ai vaega e oo i ai le malosi o le aufaigaluega, ae i ai vaega e le mafai ona oo i ai le malosi i le tulaga tau tupe. E na o le Palemia la ma le Minisita o le Kapeneta e mafai ona latou faia faaiuga la. Ia, o le tulaga la, ae talosia ia, talosia ia. I le tama taitai i le vaa, ia, e a foi, e fai si ogaoga o le mataupu. E ogaoga tele ma e, aua o le mea ou te ofo ai au ia, o vaa nei, o le vaa lea e ese le taua ia Niu Sila. E ua malaga soo atu foi i le Pasefika aemaise Samoa. Aua o latou e latou te vaaia le tai, le sami, faafanua o le sami ma gataifale o le Pasefika. O lou talitonuga, e leai se mea e, o le gataifale o le Pasefika e le oo i ai le malamalama o le vaega ia e feoai vaa ia a Niu Sila. Malie lava. A lea la ua tulai mai le faaletonu lea, aua o lea foi tatou te le iloa tonu po o i ai ma ni mea tau i totonu o lea vaa. Ia, ae le mafai foi ona tatou iloa i lenei taimi po o le a le tulaga o i ai ni mea e ono faaleagaina o le tatou siosiomaga o le gataifale i le mea o lo o ola ai le tatou atunuu, ia i le vaa lea ua tulai mai. Malie lava. Faalavelave lea. Ia lea na tatou te talanoa ai ma le toeaina, aua o lea tatou te talatalanoa, aua e lava lona malamalama i mea nei. Ae po o ai la lea o le a talo i ai e omai e fesoasoani mo tatou. O le tulaga lava ia ia Samoa, o mea ia e tupu i atunuu o le Teropika. E tele le aau e, le aau, le aau foi lele e siomia ai, ia, siomia ai nuu. E omai la, e, lea la e ava ai aau. Ia ma maua ai la le ava e omai ai ia vaa i totonu ma o i fafo. E i ai foi la le tamai ava i i Siumu. Leaga foi au sa ou fagota. Sao tele lau maki. Sa ou fagota. E i ai foi la taimi na ou fagota ai i vaa tuli atu. Na oso i tai tonu i gatai tonu o le faletalimalo lea. E i ai la si tamai ava i ina. Ia e manatua, o le vaa lenei, o le, o le vaa tele. O le mo le mea o le vaa tau. Ia o lona uiga, ua sau nei i uta. E masalo e le i tapa se fautuaga mai nisi o tatou. Leaga lea ua alu atu, e latou te le iloa le mea e amata mai e i ai le mea o le aau. A, o lona uiga la, o le mea la lena lea ua tupu. O le matua tele, masalo e oo mai nei, ua matua tetete fatu o le Malo o le National i le taimi lenei, aua e sasa nei e le e lauga a faipule a o le Labour tipi, aemaise le faagaulemalie o Maori a i ia latou foi i tupe faaagaaga mo le atinae o latou foi tagata. Malie la. Ia, o le matua tele o mau mea malie ia la tutupu mai nei. A. Ia, ae e i ai le mo mea o le e i ai mo mea o a foi o mea lelei e tutupu mai ai, ia aoga foi mea e tutupu. Malie la. E tau e tau faataua ai e Minisita o le Kapeneta o latou tiute. Malie la. Ma se i tau fai ma nonofo aua o le tasi lea mea e fai ma tuuoso ai i fafo, tuuoso i fafo. O mo mea o alagi. Ia. Se i ou pai atu lava i si mea sia. Vaai fela ia i outou Samoa i le e alu i i, e alu i o, oso i o, oso i i. Manaia ia o le taumafai e faamafolafola le mataupu o le vaa. Ah. La e malamalama lelei lava. Leai ma se mea a le Malo o Samoa e faia i le goto o le vaa lea. Pe nonofo ai i Samoa latou, ioe, ia le Palemia ma lana vaega, o le taimi o le po. Pe mea la lea e manao le vaega lea e nofo Fiame ma le Malo e uaki le sau o le vaa lea i totonu i le po. E leai ma se iota faatasi faapea. A o lea la o le a taumafai e draw mai le mea lea, ina ia aafia ia le a, ina ia aafia le feoai, le omai o le Malo i fafo. Tou silasila outou Samoa i le mea lea la e gagana ai followers e lau vaega ia. O i ia la, ua e faalogologo nei i i le mea lea, e leai lava la nisi e leai la gagana followers. O le aualii lava ia, o le aumatutua lava ia. Ioe. A la e la te iloa lelei lava, e leai ma se mea a le faigamalo e fai i le sau o le vaa. O le vaa ia, o le vaa la e alu atu e fai, o le vaa suesue. E tusa foi la po o le a le atamai o le vaa, a le i le upu a Samoa, e poto le tautai, ae se le atu iama. Ae le atoa i'a o le... Aisea? Po o le a le fai mai e fealuai i le lalolagi atoa, ae vaai la e alu atu lava goto i gatai i si tamai Samoa. Ioe. E alu atu lava goto. Ae vaai le faloona o le mea lea e falo i i e tama sese ia. Falo lava, falo lava, falo lava, fai mai aisea? Ona o le o i fafo o le Malo i taimi o lea e o atu ai vaa Samoa. Ua silasila tatou Samoa i, ou te fiafia e fai lau polokalame i mea ia, ina aua ne i lua fesasi lau faalogo, ma ia outou malamalama. Nature o le tagata soifua. Ioe. Outou vaai, outou faalogologo o fai mai luga se, o talanoa mai luga ia le Tamaitai Palemia. O i ai se naunau o le Tamaitai Palemia po o i latou e o ane, aua o la e fai ai tatou leitio i luga i Brisbane ma latou. A la sa i ai foi le sui o le Tautai Ae, lea sa i ai i Asiata. O le a la le mea na le faapea i Asiata, ia tou se i interview atu matou se i, lea e toatele tagata e matamata mai ia te oe, ma se i fai atu ai le matou complain lea. Leai ma se mea e tasi. Leai ma se mea e tasi. E le faapea ua leai ni leitio ma ni fesootaiga i luga i Brisbane e o ane i ai o maua avanoa, se i, leai ma se mea. Aisea? Mea la na e tau o le mea o le tagata e i ai le atamai o le Atua e fetuunai ai mea. Ioe. E i ai le atamai o le Atua e fetuunai ai mea. A o a mea a le aualii nei e fai nei? Se tou faauta la i ai. Se i outou silasila ma outou faalogo, e talanoa, talanoa, talanoa i le vaa, leaga e i ai le mea lea na talanoa, leaga ua ou tago fast forward le mea. E i ai le mea lea na talanoa ai i le aufaigaluega a le Atua. Ioe, e matautia. E matautia. Ioe. Ua le iloa e tagata nei tosi le laina i le va ma mea e gata ai le talanoa ma le mea e le gata ai. Ioe. Afai foi la e le gata, ou te le iloa foi la faagata le laina i lau talanoa. Ioe. A lea ou te fai atu, e i ai le Letiona, na foi sa i ai le alii o, sa i ai foi Fonti, sa i ai foi Turisi, ma lana foi tautua ma lana auaunaga. Na foi sa i ai le Tautaia, na foi sa i ai Asiata, na foi sa i ai le kamupani lea na latou record ina faapitoa le mea. O le a le mea na le fai atu ai Fiame pe fai atu ai Laauli pe fai atu ai le Fofoga Fetalai, se omai se i pue se matou tautalaga lea se i fai. Leai ma se taimi faapena. Le, e malamalama lelei le Malo, e le maumaua le matou taimi. Ae vaai la i le lauga a le faifeau. A, lea na lauga i le po. Ato foi lea na fealuai ma le vaalele lea na alu atu oso i Tonga, oso i Tokelau, ae alu atu tuu i Samoa le mea o le ato taufaaleaga. Gagana ai le faifeau. Aisea? Malamalama lelei le aufaigaluega i le a? Faafitauli Samoa. Ia outou vaavaai la i ai. Ia, e fai si umi o le malie, malilie, e fai si umi, ae leaga e tatau lava ona o tatou vaavaai i ai. A foi la lea ou te fai atu, e le faia e au se taufaaleaga, lea ou te nofo faamatamata outou Samoa i le mea tonu lava o tagata o lo o faia nei le amio leaga o le a? O le taufaaleaga. Lea la la u le toe play ina le video. Ia, ki le mea. Ki le mea. E feleleai fua ai, ma tele totogi o mo mea o alauni e maua ai. O lau matafaioi lea sa masani ona fai, ou te logoina ia Minisita, ia faatau atu tou galuega e fai i totonu o le fale nai lo le o i fono nei. Na o le oo i fono, e le faapea o le a le oo i fono ona le oo ai lea i ni fono. Malie lava. E fai lava fono latou ua ta masani ai foi. Ia o le tele lava o taimi e talanoa talanoa tuua e leai se tonu lelei e fai. Ia, ae e aoga mea tutupu. Atonu foi o le aua lea tau faalogologo i le afioaga i Siumu, tau sue se suafa matai e faasuafa matai ai le tupu. Ia pe ke ua aoga le goto o le vaa faaigoa le vaa goto o le sami, po o se mea faapena. Sau le vaa na tiu, tau mai le vaa ua goto. Ia. Ua le, A o mea, ua le lalagomau la. Ioe. O mea na ia e le o ni mea faigata. E le o ni mea faigata, lea ua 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 manatunatu i ai. Ae le vaai muamua i mea pito sili ona tatau ona ave i ai le faataua. Ae e se i o tatou faalogologo po o le a le isi mea o le a tupu Malie lava. i le Malo, aua o se mataupu e mataga, e masiasi uma ai tatou. O le mea lava lea Ainuu, e lelei foi le taimi nei se i fai ai sina toe saunoa i le toeaina tamaitaitai foi ia faafofoga le tatou polokalame i lenei afiafi. O lea na ou maua atu ina ua faaali mai e se isi, send mai foi e se isi le ata o le lauga lea a le Laauli lea na sa fai anapo i luga i o i Brisbane, i le latou fiafia lea na fai. O le mea lea, mo muamua se aua le faafofogaaga mai le tatou mafutaga ma i latou mo le tatou faasalalauga. Talu lava ona amata ona fai mea nei a le FAST, e le se upu na avane ai, mai ai le amataga, i mea ia e feoai ai. E tasi lava le autu o latou lauga ma latou campaign ia e fai, o le faaleagaina o le HRPP. Malie lava. O le faaleagaina o le taitaiga a le HRPP. Lea ua 4 tausaga, e le suia lava. Lea ua oo mai lava anapo. Lea la ua ou faalogo nei, o faapea, e o atu totonu o 1.3 piliona le aitalafu. Malie lava. Ae o le taimi nei ua 800 miliona le aitalafu. Ae manaia la se toe saunoa le toeaina i le vaega lea. E lelei foi le aoga foi e fai ma faamanatu, aua o lea tatou te iloa, o lea tatou te taumafai e faamalamalama le atunuu, a o lea foi ua toe omai toe taumafai e mimilo ma pepelo tagata i le mataupu lea. Se i ou fesoasoani atu. Ou te le o faataua tele ona e le Se ua fai atu lava sau tala lea na tuu atu lea o le avanoa i le toeaina, lana tama lea, aua pei o lana tama lea e pei e fesili ae tuu i lana tama e aumaia le... Samoa mo le silafia atoa e le atunuu, le vai lea ua oo ae i le latou leitio, taumafai e aumai le tala lea sa talanoa i totonu o le Palemene, voice ai le mea lea, 1.2 billions aitalafu. None of them say something against it. Leai ma se isi. Aisea? Le malamalama lelei sao. E sao figures. Ioe. Le malamalama lelei e sao lelei figures ia, le ala ai ona vesi. O le a? O le aitalafu. O a la ia mea la latou mei pepelo ai Samoa? O a mea ia la mei koe pepelo ai Samoa? A lea na malamalama lelei, sau le Minisita o Tupe i fafo, avatu figures ka, ae alu tilotilo lelei ia. Sao lelei, pau mai le 1.2, 1.3 billions. Lea ua koe nei, koe o le 80, 800 ma tupu miliona. Lea totoe. A lea manino. Lea foi na latou talanoaina i totonu o le fono, lea na latou ioeina faatasi. O a la isi mea ia la toe mei pepelo mai Samoa? Usi le faafofoga, faalogo la i le pepelo o le toeaina lea la fai. Malamalama uma latou i mea la e talanoa ai. Ia, manaia. O mea nei o nogatupe, e le i oo se tatou nogatupe i se piliona. E le i oo i se piliona, o lea ou te manatua. Faalogo lelei ia. Lea na talanoa uma i totonu o le Palemene. Tau ai figures ia, 1.3, 1.2 billions. Lea foi na gagana ai latou. Aua tou faalogologo la i le pepelo lea ua fai mai. O lea ou te manatua. O lea ou te manatua e le i oo se 1.2 piliona. Gagana uma ia tagata sui o le HRPP, o ia, o le ulupoo lea, ma latou uma. Gagana uma ai figures ia. Na ioeina uma lava. Ioe. Ma maimoa uma, ma faafogafoga uma Samoa, e le i ai ma se isi na tu ma tetee faapea e leai. E le faapena se aitalafu a Samoa. Ioeina, aumai le lipoti o le tupe, mai le tala o le tupe, o lena. Ia se i faafogafoga la i ai. Faafofoga, faafofoga pea. Ma o le nogatupe mulimuli na fai, o le 2017, o le tatou nogatupe na aumai o le isi faalapotopotoga a Lape, OPEC. OPEC. Samoa o outou silafia, a faapea o outou follow i mea ia, o le mea na aumai, o le nonogatupe mulimuli lava a Samoa, 2016. That was the, you know, the last time ever na fai ai, na toe fai ai se nonogatupe a Samoa. Ae faalogo la i le mea lea ua sau. Lea la ua lua le, ua le 216, a lea ua sau ua 217. A lea foi la tatou faalogo atu e i ai le nonogatupe a Samoa ia Alapi. Ah. Se lelei lava le tatou faafogafoga lelei. Ah, o fea tonu le mea ua fai, ua mausa nei tagata i le mea lea, tau faavalea pepelo. Ah, usi le faafofoga. O le OPEC, o le faalapotopotoga lea a atunuu Alapi o lo o latou export ina le oil, le suauu. I le taimi la sa ou Minisita ai o Tupe i le tausaga e 1908, tau manatu nei o le 1983, 84, sa faatalanoa ai se nogatupe e $5 miliona tala Amerika e faatele ai ia e fau ai e tatou a tatou lava tane suauu. Ia mafai ona umi se taimi ma tele o tatou aumaia suauu se tele e store ai ona faatau atu lea faasolosolo i le atunuu. A alu ae la le tau foi lele tasoo ae le tau o suauu i fafo ma penisini, e le toe aafia tatou. Ona o lea na aumai le tau tuai o maulalo. Ae ua lava ma totoe tatou lava tane, lea la i Isogi, e sau ai le vaa tele i lo le sau tamai vaa. Lea la e ala ai nei ona taugofie le tatou suauu. Na ala la na aumai le nogatupe lena i le 2017, e toe faalautele ai ia mo mea o tane, ina ia atili taugofie ai ia suauu ma penisini mo le atinae o Samoa. Ae toe totogi lava e le nogatupe ia, ia le, e le foi e le atinae, ia le nogatupe. O le upu la faapea e totogi e a foi e fanau, e fanau o le lumanai, e atagia i ina le le malamalama i fuainumera ia e avatu i totonu. Mai lava i le 1970. Lea la a faasolosolo lava ina le upu lea tonu lava lea na fai atu ai, fai mai le toeaina, o aitalafu, o aitalafu mai i, o aitalafu mai i, aitalafu mai i, aitalafu mai i. Lea foi la faatoa tau mai le aitalafu mai le OPEC, o le alapi, o le suauu. Tatou te talanoa loa i le mea tau suauu, fai si ou manino lelei ai. Ioe, fai si ou manino lelei ai. O le aitalafu mai i. E leai lava la se aitalafu ua manino tasi lava se aitalafu ua aumai 1 billions. But o le vaai a Samoa ma mata uma o Samoa ma faalogologo i le fono, o mai i, o mai i, o mai i, then add them together. E i ai le mea e tau o le 1.2 billions pe a tuu faatasi aitalafu ia. O le aitalafu mulimuli na agiga i luga o le fono, o le 2016. E masani lava ona pese ai le alii ulupo lea. O le matou aitalafu mulimuli na matou faia, o le 2016. E le i aliali i luga se isi lava aitalafu i luma mai o le 2016. A o lea la tatou faalogo i i. O le isi mea tele lava lea i i, fai mai, o atinae, e toe totogi lava le atinae aitalafu. O atinae? You tell me. O atinae, o a ni tala o le tupe na tala mai, o tupe ia na alu e totogi ai le aitalafu, and yet, le umi o tou nonofo e i luga le aitalafu. O a la mea sa totogi ai aitalafu? O a mea o atinae? Lea e omai nei ma pepelo ai le atunuu ma le faalogo a le atunuu e totogi lava e le atinae ia aitalafu. Le a la le mea na le totogia i le latou taimi i atinae ia pe afai e sao o i ai ni atinae na totogia? O a ni atinae, ioe, tele o i Samoa e mafai ona latou totogia le piliona aitalafu lea? E leai se one lump sum na aumai ai se aitalafu e piliona. E leai se mea faapena. O aitalafu e aumai eseese uma mea na sau, tuufaatasi, na e maua ai le 1.2 piliona. Ia manino la outou faafofoga Samoa, e pepelo ma taufaavalea le toeaina lea. A outou o e faalogologo i fonotaga, e le i i ai lava se isi aitalafu fai mai le latou tautinoga, o le aitalafu mulimuli lava na fai e le vaega lenei, o le 2016. Fea la e oso mai ai le 2017 lea? Faalogologo, tatou faalogologo lelei pea ma le taufaaleaga lea ma le taufaavalea. Leai se tausaga e tasi na le mafai e tatou ona totogi e tatou nogatupe. Ma i ai le tausaga na alu alu alu, fesoasoani mai Saina faamagalo le 30 miliona. Ona o le lelei faatino o atinae nei e fai e tatou. A silasila foi la i le Tala o le Tupe, e vae tolu ia le tulaga o Se e pepelo le toeaina, e pepelo le toeaina. O a ana mea e taumafai e faamalamalama pepelo mai, o lea lava, o le mea tasi lea mea, le downfall lea o le HRPP, o le aitalafu. Tasi lea mea, e le i i ai se latou mea na faia. Ua vaai atu Samoa, ua faifai luga i le lagi le aitalafu, ae leai se atinae tele. Ioe. Leai se mea e totogi ai aitalafu ia. O le concern na concern ai tagata, o ai e faamoemoe ua toe totogia aitalafu ia. E fai fai ae tou feoti o ai la e totogia? Ioe. A lea faatoa tu atu lava le faigamalo ananafi. Lea ua me'i mai luga i le piliona, sau lea ua le 80, lea ua le 800. O a isi ata tatou te vaavaai i ai Samoa? O a isi koiga le taumafai e faavalea mai lau faalogo? Pepelo, ua siliga i fonotaga a le Kapeneta e fai ai la tala ia. O tala ia e tatau ona faapea i le Kapeneta, a le mea lea le tala, lea faapea lea 30 miliona na faapea, a le leai ma se, pau lava lea o le mea na, e sao le Malo. Leai ma se mafai ona toe finau mai, e le mafai ona toe finauina. O le a la le mea ua omai i i kopekope mai i gutu? A, faafofoga, faafofoga lelei. Tatou Tala o le Tupe, e ese lava le vaega muamua faaletulafono faapitoa mo aitalafu. E muamua lava totogi aitalafu. O le a le tupe e totoe ona faaaoga loa lea mo le tausiga. O a level ia fai mai le toeaina? O a nga language faa-accountant ia fai mai o le level muamua totogi aitalafu? O fea aitalafu na totogi? Faafefea na oo i le piliona aitalafu? Na latou ioeina, na latou ioeina i le Tala o le Tupe ua maualuga aitalafu. A o a foi la isi mea ia fai mai o le level lea o i e muamua totogi aitalafu? E sau ma ana gagana faa-accountant e fiu e toe tau faavalea le atunuu. Malamalama? E le na o ia se accountant i totonu o le atunuu. Ioe. Le a mea na le finauina i taimi o fono, a tatou faalogo atu, ioe, na na le gugu lava ma pipi gutu i taimi o fono. Aisea? Maua lelei ma sao le faigamalo. O le a la le mea lea toe mai i taumafai e pepelo lau faalogo Samoa? Osi lava lau faafofoga, osi. Tou silasila la outou i mea o le tau faaleaga o lo o fai. Current expenditure e tai pei o le totogiina o le faaauau o galuega a le Malo, tagata faigaluega, o suauu o taavale afi. A o le a la le tupe e totoe? Ona fai loa lea o atinae. I le taimi lenei, lea ua faatupe uma mai fafo i fesoasoani ia mai fafo, ia le atinae ma se vaega o le a foi o le o le tausiga o le Malo, ae le o aafia ia tatou aitalafu, o la e faigofie ona totogi ia tatou tupe maua. O le faatulagaga la lena, o lea ua faatulaga mai e tatou le totogiga o mea nei o aitalafu, mai lava i le amataga seia tau mai i le taimi na oo ese ai, e leai lava ma se faafitauli. Leai lava ma se faafitauli o mo mea o totogiina o aitalafu, ae e leai foi ma se tulaga o afaina ai tatou atinae ia e fai, aua o atinae na, pei foi o le atinae o le malae vaalele, na ona e maua ai galuega a o tatou tagata ma siitia atili ai le tamaoaiga o Samoa. Lea la na faamaonia ina ua siitia le tatou tamaoaiga i le 2014 ma see ese ai loa tatou mai le tulaga mativa i le tulaga ua siitia maualuga le tamaoaiga o Samoa i le 2014. Lea la ia e le malamalama i ai le tamaitiiti lea. O le tulaga la lena e soona tautala ai i mataupu e le malamalama i ai. Malie lava. O le ala lena o lea ou te foi ou te ou te talanoa ai, la lava e totogi lava e atinae latou ia aitalafu. E oo foi la i le malae vaalele lea. Tatou te omai i le mea lea ua i ai nei, tatou vaalele ua i ai mo mea o bridge, bridges. E savali sao atu lava i le vaalele, lea la na faatupe mai i le taimi tonu lea i le nogatupe mai Saina. Lea la e te savali sao mai lava i le vaalele pei o Niu Sila, e savali mai e te le susu. A o le a le mea lea na tupu nei i le tatou omaiga lea, matou omaiga lea na matou omai ai, ua eseese vaalele na tao mai ai. Ia matou te omai i Fiti, e siliga i le 5 vaa tetele o Fiti la e tutu mai ai. Ae matou omai, ae matou savavali mai luga i le sitepu. Ia o au foi la ua tau faaletonu vae. Very childish mafaufauga. Pei o mea tamaiti. Le aumai le mea foi lele, le fale foi lele tu loa le vaalele. alu atu le fale foi lele e savali mai totonu. Le a le mea foi lele na tau, it's not a need. It's not a must. Tusa po o le a, o i fea foi, e i foi vaalele i nei i le malae vaalele lea i Long Beach. E foi vaa e ke le sau e alu i totonu o fale na, e ke sau lava e alu i lalo o le fasisekepo e savali mai fafo. Pe ke sau lava o timu, ke faatimu, ke sau Amerika. Amerika lea ou te fai atu ai. O lea la ua sau le toeaina taumafai e praise mea faapea na latou, o latou na faia le mea lea. It's not a must. E le se need. Tusa lava e mafai ona survive tatou atunuu e aunoa ma na mea. E le ofo ai foi se palagi tourist. A alu atu se tourist nei e faapea, ah, it's a normal thing, so se mea, so se ioe. E le se mea faapea a leai se mea na ua leai se atinae o Samoa. Ioe. A leai se mea na e leai se atinae o Samoa. A la la le mea la ua fai nei i o. A la ua fai le VIP lounge. A, e mafai ona o i ai tagata e faatali ai le pasese ma tagata. A, i le a, 11 miliona le tau o le fale. So lea lava e i si tamai taimi, a, o le mea lea e taumafai le auvaega ia e faaleaga ai le faalogo a tagata, faapea o matou na faia le mea lea, matou na faia le mea lea. For 40 years HRPP fofoga, faafofoga lelei mai o tou taliga. A, po o a mea na fai i lo outou vaitaimi, well you have to. You have to, aisea, leaga o tupe a le atunuu, e le ni tou tupe. Leaga la outou faasoasoa i tupe. A na faapea e lelei la outou faasoa i tupe within 40 years a outou tulai mai, e le o le ituaiga Samoa le la. Oi faatoa tupu faatoa maua le, o agafea na fai ia ape ia fale ia? O agafea? 10 years ago? Leai. Leai. A ua fia tausaga talu ona outou nonofo mai, o le aitalafu lava lea ou te ata ai. Lea e fai mai ana level, le level lea faapea e totogi e le atinae. 23 tausaga o Palemia le alii lea. 23 tausaga o Palemia le ula lea. Ioe. Ae oo mai nei i le tausaga, le tausaga tea nei, faitau piliona le aitalafu. O fea la Samoa le mea e mafai ona... Ae vaai la na tau ia Laauli fai mai o le tamaitiiti e le malamalama i mea. E oo lava i le tamaitiiti standard 4 lea Tuilaepa, malamalama lelei mo le mea o lou nofo i le umi lou taimi e le i totogia le aitalafu. A fua la i le 23 ou tausaga i le faigamalo, ma le 4 tausaga ma le 3 tausaga e le i atoa se 4 tausaga i le faigamalo, a lea ua tea mai ma le piliona, lea ua 800, 800 miliona. Samoa e, o a ituaiga faamatala e faamatala ai mea ia? E te talitonu ia Tuilaepa ma ana tala, pe e te talitonu i mea o lea ua tusitusia? O a mea ua tusitusia? Sa, sa 1 point something billions, 1.2, 1.3 billions le aitalafu. A lea ou te fai atu, e le i aumaia it's a whole lump sum i se aitalafu se tasi. E le i faapea na aumai loa le aitalafu e aumai atoa le miliona, le piliona. Leai. Faaopoopo le aitalafu i, faaopoopo o aitalafu uma nei a le atunuu. Po o fea lava le mea, na faaopoopo faatasi ae, na e maua lona tau lena, e fia. Na. Le tatau ona tatou malamalama ai, aua le faavalea tatou i le pepelo. Le a le mea na le finau ai le toeaina lea ma le po lea i le taimi o le fono i la manatu ia? Le a le mea na le fai ai? Ae uma ea le fono na o le sipi lava le mea na fai. Vai tasiga mea tatou te iloa ai le pepelo i ngā le mafaufau. Ah, usi le faafofoga. Ia, e ona ou ae mai lalo o le sikepu. Ioe. Mea la ia e a foi e le o malamalama i ai latou nei, o seleni uma nei, lele e fai ai mo mea o atinae tetele, a, e oo mai nei na o atinae tetele, atinae tetele, atinae tetele, e maua ai galuega, o lea na fai e tatou, la e tatala e latou, a, la e tatala e latou, a, mo le faatupulaia o le tamaoaiga. O le tulaga la lena e le o malamalama i ai ia latou nei, lea o le a uma lava le 5 tausaga. E le malamalama lava. Ioe. O le mea matagofie pei ona e saunoa, o le tala lea Lea na fai aua o le tama e poto e fai tala foi lele suamalie ae pepelo. Tau faalogo Samoa i le mea o le taufaaleaga. Faalogo, O le Malo lenei e le manao e ola mai i latou e le i fanau mai, omai totogi safa. O le uiga la o le faamatalaga e faafaigofie le tatou talanoaga ma le faafofoga mai. O le mea lea ua manao ai Laauli e toe ave Samoa i tua lava. Leai o le uiga o le faamatalaga, e pei o lau Afioga i le Taitai, na outou soifua mai, o feo o muoli matagi Samoa. O feoai lava ua leai ni taavale tele o auala ta, leai ni vai, leai ni paipa, leai ni mea faapena i tua. O lea ua ola mai matou, ola mai tatou fanau, na ona soifua mai lava, pei lava o la ua Lea la Samoa, lea la ua maua i i lou avanoa i i le mea lea. Tou faalogologo la outou i le mea o le vale. Tou faalogologo. E le malamalama le faavalevalea lea i le mea e tau o le development, lea ou te talanoa soo ai. Ioe. O le a le mea e tau o le atinae? Na amata e latou. A, tatou te faafetai lea tatou te o atu o i ai moli matagi. Tatou te o atu o i ai moli matagi. Tatou te o atu o ai le mamoe, tatou te o atu o ai le suisu pipi. Ioe, timing. O le taimi le mea sili ona taua. E le i faapea na tatou o atu ua feilafi mai fale. A, tatou te o atu ae e tutoatasi lava Samoa, ua i ai le malae vaalele. Ioe, ua i ai falemai. Ua tele mea i totonu o Samoa ua fai, e afua i le a? E afua i le upu lea ou te pesi soo ai o le a? Development, develop, atiae, atinae. E le i faapea la o le development o Samoa na amata mai ia Tuilaepa ma le HRPP, e taoga atu le vaega lea, ua leva na tutu fale, tutu falesa o nuu, tutu malae vaalele, i ai Fagalii. E o atu ua leva ona i ai malae vaalele i Fagalii. Ioe, e o atu le aualii ia, ua leva ona i ai le malae vaalele i Fagalii, i ai le malae vaalele, ua leva ona i ai le falemai i Motootua. E le i faia e latou. Ioe, e le i faia e latou. A o a nei ituaiga tala faavalevalea faapea na tatou ola mai le moli matagi ae. Oi, a o le a le mafaufau? O le a le mafaufau? Sole, e le faapea na tatou pauu mai le lagi ua faapea, leai. We started from scratch. Leai se mea, amata mai le amataga, ioe, vao matua Samoa. E le i faapea na o atu Toga i le taimi o Samoa o i ai ni moavao o feoai, leai. So o se mea e i ai lona amataga. Tama lea, tama ulupoo lea. Afai e te le malamalama, ia lea la ua faamalamalama atu ia te oe. O le vaega o le development, tatou te oo atu i ai, ioe. Leaga ou te matua mamao i le tama lea. O au la na maua le moli matagi. Na ou maua atua le moli tu, moli matagi, moli penisini. Ioe, that was me, that was my time. Ou te le iloa po o le a le taimi o le tama lea. Ioe. Ae a tautala la i le moli matagi ma le moli tu ma le mea, ona o tala faalogo, ia lena, o uiga na o le mea o le development. E alu atu Tuilaepa, e le i, e, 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 e alu atu Tuilaepa ua leva ona amata le HRPP. E le i i ai le amataga. E fou atu foi la le Ulupo lea. A o i tonu, lea e tauvalea ai le HRPP tagata nei. Ioe. Tagata ia. Tagata ia lea e oti ai le mea. Aisea? E le i faapea e o atu, ia, mark my word, e le i alu atu Tuilaepa, e le i i ai se falemai i Motootua. Alu atu loa Tuilaepa faatoa fai le falemai i Motootua. E alu atu Tuilaepa, ua leva ona galue ina faaauau mai ai Tofi Laueti. E alu atu Tofi Laueti, o faaauau mai e, ioe, e Tupua. E alu atu Tupua, o faaauau mai e Tamasese. Ioe, Vaai. E alu atu Tamasese, amata mai e e le toeaina le tama o Fiame, Mataafa. E alu atu Mataafa, e le i faapea e alu atu Mataafa, o i ai se fale, e le o fai se, o la e fai fono i lalo o le ulu. O maua mai. E alu atu Mataafa, ua i ai le fale fono tuai foi lea. Silasila la i ai, pe ato lau, pe ato le maamora, pe ato po o le a le mea e ato ai, ua i ai mea. O le a? O le atiae. O le atiina ae. Ioe. Atiina ae. Ioe. Tuuina atu. Le upu foi o le tuuna. Lea fai mai nisi e leai ni upu gagana e fai atu o le tala o la faitau Tusi Paia fai mai, e tele le mea tau o le atinae. E tele le mea tau o le atinae. Ae tou te iloa outou Samoa. Mea la lea e nofo nofo Tuilaepa, leaga ou te le i maua le tala a le toeaina na agai i le aufaigaluega. Ioe. Le mafaufau sole. Ioe. Le mafaufau. A ia iloa lelei. E alu atu le mea tau o le temokalasi, ua leva ona i ai le tala lelei. O le tala lelei na atinae faatasi mai ma le aganuu ma le agaifanua. Ioe. Oo atu loa ma le temokalasi avatu ma le mea tau o le Constitution Tulafono. I le a? 1960, 61, 62. Toa activate le mea tau o le tutoatasi o tatou. Lea e te fau le mea o le tamaitiiti. So se tagata e suafa i le igoa lea o Malo Tutoatasi, lo lelei lava le taimi. A le o le 61, 62. E fai lava la le mea tau o le Government of Samoa, lea e vavao ai nei le aualii ia. Ua leva ona develop mai e ai? E le talalelei ma le aganuu. Le fuifuilua lena. Ioe. Mai right from the beginning, na o le aganuu na paluku mai na Samoa i le amataga. Ioe. O le gagana ma lana aganuu. Mea ia na fuifuilua mai i le amataga o Samoa. Faatoa apia le talalelei i le 1830, vaega o le development, faalogo mai ia te au tama lea, tama lea ulupo lea. A e le malamalama la i le mea lea ou te talanoa atu ai, ia agai loa la i le fai. Ioe. E le te i te i tu mea o vaega o le development, o le atinae. So be thankful, tou te o atu, ua i ai mea o le atinae o Samoa. Ioe. Mea na e ala ai ona tou faafinau pea ma finau pea i le faigamalo i le taimi nei, tou te le o malamalama i le mea o le a? O le atinae faaauau. Ioe. You have no idea po o le a le mea e tau o le atinae faaauau. Upu faa-Samoa, ati, ina, ae. E alu i luga. E leai se mea e tau o se ati, ina, ifo. Tou te o atu la, e leai se taimi na ati, ina, ifo. It was keep going up, little by little. O ai le leader na i ai i le taimi na, mea mautinoa, na move a Samoa. Move a Samoa. Ioe. E fua i le taimi. Manatua foi oe Limoni ma Tuilaepa. E le mafai ona develop atunuu laiti o le lalolagi pe a oti le development o atunuu tetele o le lalolagi. Ia malamalama. O e faalogologo tagata o atunuu tetele nei. Ioe. E oti loa development o atunuu tetele, e faalagolago i ai atunuu laiti o le lalolagi. Lea lava ou te fai atu, a finau finau le aualii ia, fai mai e a le faapalagi, o le mea lea faapalagi ma le mea faapalagi. Let me tell you Samoa, se i sau se isi e challenge au i le mea lea pe ou talanoa atu ai. E mafai e Samoa ona develop lona atunuu by themselves e aunoa ma le pai atu o atunuu tetele o le lalolagi. Can we? E mafai e Samoa. Afai la o lea e te manao alii Tuilaepa e faailoa mai i le lalolagi o atunuu o lo o oe na e faia le fale lea e ulu atu loa le vaalele e savali i totonu o le... A faapea o le mea lena na te taumitai mai, a na o tatou le omai i atunuu o papalagi, a na le o atu papalagi i totonu o Samoa, e i se vaalele. E mafai e o tatou laau na na fau le vaalele ma tatou e aunoa ma le apaapa atu o nuu papalagi. A lea ou te fai atu, e oti loa le development o konetineta, o tea islands. Leaga e faalagolago mea laiti i mea tetele. O le creation lena a le Atua. Ioe. O le creation lena. Tou te fiu e faamatala Samoa, a mea Samoa e tumaoti Samoa, matua matautia o Samoa. E le mafai na oo Samoa pe ana leai atunuu tetele nei. Even the whole South Pacific. So ia tatou te fia iloa ma fia sili faavalevalea. Appreciate le creation. Ioe. Appreciate, aua tou te mai, ia faalogo la le ulu po le fai mai o le taimi na omai o moli matagi omai ai a, ai moli pipi, ai mama. Ae ai a, e sili atu le ai o le moli pipi i lo le ai o mea leaga. Faafetai i le Atua, maua meaai, vao ai le gutu. Ioe. Usi mai le faafofoga. Usi mai le faafofoga. Ola i Niu Sila ma Ausetalia. Le faiga o le atinae o le atunuu. Sa e scholarship. Ia, faalua. Faalogo, faalogo, faalogo. Faafofoga. E lua e au faailoga. Ia, ioe. Sa e faauluulu i le Matagaluega. Ia, ioe. Le tama lea. E le i alu i fafo. Ua outou faalogo la outou Samoa, sa e scholarship, ae oso mai faalua. O a fua o le scholarship faalua? O a fua? O a fua ia e faamatala mai? Tou silasila outou Samoa i le mea le lape le lape ai, ma e le toe pai mai ituaiga mafaufauga ia e fai ma leader o se atunuu. Talofa e i mafaufauga ia sole. Talofa e! Se vaai i lenei Laauli. Se vaai lenei Laauli e kulikuli apu fai mai e le i alu i se le i alu i scholarship ma le a. A o a mea sili? O sili atu mea fai e le scholarship nai lo la taulagi scholarship valea faapea. Tou silasila la outou Samoa. Ua outou silasila outou i le mea le downfall o tagata nei. E fia popoto, e faafia popoto. Mea lea na faafaiaina, faafaiaina leaga e le Atua, aisea? Ua faafiasili, faafiasili. Vaai le gagana lea e gagana ai. Sa e scholarship. O a tae o maua ai au scholarship? Ioe. O a? Afai e le i vevesi le atunuu, alii e faataulagi ni au scholarship. Taulagi ni au scholarship Tuilaepa. O a au mea na fai i le atunuu? E le ni au tupe na fai ai. Ioe. Le ni au tupe. O tupe, donors foi na ala na faigofie donors o le igoa o Samoa. E le o se igoa o se Tuilaepa, sailele. So ia tou te faavalea le atunuu. So ia tou te faavaleaina, ia outou faalogologo la outou Samoa, sa e scholarship. Ae oso mai, ioe, faalua. O a paupau e maua ai o scholarship? Na o le kuli, ia lea, laulau e Tuilaepa le gaoi i le malae vaalele o le isi alii, e vaai la ua toe kegi mai i mea ia. Aisea? Toe fia oo i mea na i ai, suamalie o le mea na i ai. Ioe. Tou te omai laulau gaoi, laulau pepelo, laulau pepelo isi tagata. Ae a oulua? E le se keke e fela ia oulua. Faafofoga, faafofoga lava Samoa, usi a faafofoga. Ia, ae saa foi. E le i alu i fafo. Ia, e le i sue foi se UE. Tau faafofoga outou. Lea e oo mai nei ia, lea ua maua nei le pepelo uma o ana faamatalaga ia sa fai. E aua ne i, ne i a foi, ne i oso ai fua lou toto maualuga. Le ua toto maualuga, lea ua pei ua tau otegia mai maua o Laauli le. Aua le oso ai fua i luga lou toto maualuga. E sao. Ou te alofa i le tama. Ou te alofa i le pea pe pe seetia ia isi. Ia o le maualuga foi lena e malamalama ai nai tagata na e seetia ai. Ae le mafai ona galo ia te au le tala a le isi toeaina. Ua faapenei le toeaina i le isi foi scholarship, se amuia ia oe ua e foi mai ma ou faailoga. Ia o matou nei e le i o i fafo. E na o le matou lavea i pepelo ia e fai mai. Ia, ae na alu alu alu. Ia, alu sa foi. Soga faavalevalea, soka faavalevalea umi. E ta te alu faavalevalea ai lava faapea. A lea ua ta iloa le pepelo o nei mea e fai. Ia lena. O le mea la lena, ia e E le tatau ona, ona foi o. Lua mea faasao, e te lua ogaga mai luga i ina ma le lua polokalame, e te lua inu mai luga i ina ma fai mai le lua taumafai e faasao le atunuu. E te lua ogaga mai ina ma te lua taumafai e, o a lua tala e te lua faasaoa, o ai e te lua faasaoa? Se i faauka tatou Samoa i le mea o i ai. O le lape lea i le mea o lo o i ai. E tatou te fiu fua tatou te tau faamatala lea i o ma o ma o, o i lea e lape ai le tatou atunuu. Aisea? O mafaufauga faasausili o le tagata. O mafaufauga faasausili o le toeaina lea ma lana tama ulupo lea. Ioe. Ia tatou vaavaai uma i le mea na i ai i o. Vaai lea ua toe tomumu le isi alii ulupo ma tomumu na ua aumai i luma. O tupe uma e fia iloa i le ulugalii lea ma lea la ua fai mai le isi alii foi o Agelu. Fai mai Agelu, o tupe uma a le HRPP lea e fai ai mea ia. Ia ua ala. Se i faauta la i ai. E faataga omai faataga faapea ae a? La e fai mai Samoa, e fesoasoani mai lava Samoa i mea, faatupe mai lava Samoa mea ia. Ioe. A lea ua toe gagaga i ai le latou tama ulupoa lea. Tou silasila tatou ia aua ne i afea le mea o le tupe lea e fau i tama sese ia. E faataga active foi i le taimi lenei, aisea? Leaga o lea ua matua iloga lava le toeaina lapopo. Lea faataga faaoioi mai i le atunuu a mea ua a ma ua toe fia foi i le Malo ua a ua matitiva ua fia maua pe. I'm telling you. Ioe. A le gagiagiga tasi nei milionea le lalolagi o i ai. Tama sese ia. Ioe. Lea ua toe gagana ai, lea ua taape i luga o le upega tafailagi lea. Tomumu le isi alii sa masani ko na fia show atu le isi ulugalii a o tupe uma na fai faatupe uma mai lava e le HRPP. Se faauka i nei mea. E le sau tala o tala a Agelu i luga o le upega tafailagi. Na ua shares o le tagata. Ioe. Leaga foi na ou iloa lelei foi le polokalame na vevesi ai le ulugalii lea ia ma le ulupoa foi lea. Le toe onoono ae loa i luga o le, ioe. Fai atu foi ia tatou Samoa. O le toeaina lea ma le ulupoa lea, le atunuu e, e ese lou faanoanoa i tagata ia latou te lagolagoina. Ese lou faanoanoa i tagata na latou lagolagoina. Leai ma ni ake e toe tilotilo totoa ai ma toe vaai i le mea e tatau ona i ai. Ioe. Ae faafofoga mai pea, usi mai le faafofoga. Ma e laitiiti lava le mea e faatepa i ai tagata. A, o le tama lea, matua pepelo mai lava i luma o le atunuu i lana tautoga o ia o le, o le a foi, Laauli o le Laauli a le Malietoa. Ua uma ona fai le tautoga ae toe taofi lava e le Fofoga Fetalai. O le a toe fai lau tautoga ona o lea ua e pepeloa le atunuu atoa. A o lea e matamata atu. Sau toe faitau, o au. Tuilaepa, o ai le suafa na tauto ai Laauli i le taimi o i le HRPP? O ai le suafa? O ai le igoa na enter ai Laauli i totonu o le Palemene a o ia i lalo o lau taitaiga? Na alu atu i le a? Polataivao pe na alu atu i le Laauli? Laauli po o le Laauli a le Malietoa? O ai le suafa, na alu atu i le Asiata, na alu atu i le Polataivao, aua foi e tele igoa matai, tele suafa matai o vaai lou vaai maulalo. E te vaai atu e le o toe, e le o toe tama, ua matua, ua fai le toalua, fai le fanau. O le member, is an MP, Member of Parliament. O le a lau tau na te o le tamaitiiti. Vai le gagana a le tagata. Ah. O le fesili, le a le mea lea na mu lou loto Tuilaepa ma Limoni ia Laauli? O le a le mea sese a Laauli na fai ia oulua? Ah. Vai fai le, o oulua le tau faaleaga. O lea ou te taumafai e analyse le lua tau faaleaga. Se vaai le tele o lenei video na lua faia. Uma lelei le video. A faapea, E 2 itula, 3 itula le polokalame. Nothing but taufaaleaga. Ioe. E le se taufaaleaga la, o le mea lea e fai atu au o lea ou te analyse ina le lua taufaaleaga. O le a le suafa na enter ai ia Laaulialemalietoa i totonu o le Palemene, a o i lalo o lau taitaiga? You tell me. Fai ane ia Samoa. Afai la na faatauto muamua le Laaulialemalietoa i le suafa le Laaulialemalietoa, and then why now? Aisea ua outou toe faufau ai le mea? O e le alii faiga pekini lea na, lea na, lea sa, lea sa fai ma Fofoga Fetalai. Fai atu atu i le epa ma fai atu outou e fai le mea lea, fai le mea lea. E leai ma se tou mafaufau. O ai la faatautoina muamua ia Laauli i le suafa Laaulialemalietoa? Le a mea na le fai ai i le taimi lea Tuilaepa, a o i lalo o lau taitaiga, ia le Laaulialemalietoa, sole, e leai se igoa faapena. Vai tasi le mea, tasi lena mea e iloa ai lou talapelo tele. Vai tasi le mea e iloa ai lou talapepelo tele toeaina. Le a mea na le faasao ai lou taimi? Le a mea na le faasao ai le igoa le pe a faapea e sao? A lea ua faamalamalama e le itumalo, faamalamalama e Laauli i le faamasinoga. Leai, e pule i igoa na i le mea e te nofo ai, e pule oe i le suafa. A lea ua manino. Le a la le mea le toe ave i le Tulafono pe a faapea e sao, o lea ua fai mai le Tulafono e a ma a ma. Le a la le mea ua le o e ave i le Tulafono? O ai ea lea e pepelo i i le va lea? O ai le tagata sili ona taufaaleaga lea i le mea lea? Tuilaepa, e te fiu e te toe kami solo mai nei au pepelo, e sifi oe i le mea o le pepelo. E sifi oe i le mea tau o le taufaaleaga. E sifi oe i le mea tau o le taufaavalea. Ioe. Ioe. Se mea faafofoga Samoa, usi mai i le taitai uma le... O au, o Laauli, o Laauli, ia ua le toe i ai loa se Malietoa. Ia lea la ua uma foi ona fai le faamasinoga. Ma o le iuga la ua i ai, o se isi na te toe taua le le mea lea, o le a molia loa i le soli o le faaiuga a le faamasinoga. E leai se Malie, se Laauli o se Malietoa i lalo. Ia ua outou faalogo la i ai? Ua outou faafofoga la i ai? Outou faalogo la i ai, so o se isi mea lea leaga ai le fai ogagā o mea aualii ia. O e makamaka le show lea na tou iloa ai lea o lau tala lea e fai atu. Lea na matua ou aumaia i ou luma ou tilotilo atu i ai, serve atu le mea inu, o la e, outou silasila outou Samoa i ai. Silasila outou Samoa. E le i taitai uma le hangover mai le pati na fai. Lea e faaauau ma talanoa mai lea mea lea na faapea le talanoa. Uma lelei le polokalame o taufaaleaga, aisea e ogagā. Ioe. Faafofoga. Lalo le la i totonu o le lalolagi atoa nei i totonu o Samoa. A o le mea lena e faafetai lava ua e taua le vaega lea, aua sa tou te fesili atu ai. Ua ou matamata i le latou pepa o le latou siva ainuu. O le faaupuga o le pepa o le siva, o le siva lenei o le aiga ma le founder. Fai mai o le founder, o le uiga o le founder o le tagata na faavaeina le pakia le FAST. Ia, ae ka sau le igoa o le founder, o Laauli a le Malietoa. A le mea muamua la, ua ou alofa la i le Palemia anapo, leitioa a faauu lava. Ua outou faafofoga la Samoa? Ioe, o si au, o si au analyst, o lea ou te taumafai e analyse atu. Ua outou faafofoga, o ai le taufaaleaga lea e i ai nei i totonu o Samoa? Ua outou faalogo i ai fai mai o lea ua vaai le ticket, o le flyer, o le a lava le mea. E a la pe a outou vaai i le mea? A vai lea ua omai taumafai e faaleaga le loto o Fiame. Se outou silasila outou le atunuu e. Outou faafofoga i ai i le gagana lea ua fai nei. E ese le leaga o tagata sole. Ese le leaga o tagata sole. E matua le fiafia le Atua i le tagata na te faatupu le vevesi i le nofo lelei o se atunuu, se aiga. Se outou faafofoga la i ai. Talofa e i le Sao Faapito sole. Talofa e i le Laauli a le Malietoa sole. Ah. Outou faafofoga i le faaleagaga ma le taumafai ia leaga lou mafaufau, leaga lou mafaufau oe le te faalogologo i la polokalame ia. Talofa e leitioa a faauu Fiame ona o le polokalame o lea e fai i le celebration, celebrate le founder. What's wrong with the word founder? Ea, Fiame can be a founder. Laauli can be a founder. Olo can be one. Faumuina, everybody can be a founder. What's wrong with that, Limoni? And what are you trying to tell us? Kua leaga lou loko sole. Kua leaga lua loko alii Tuilaepa ma Limoni. Kua leaga sole. O oulua atake atu i lau talanoa, aisea, e leai mea e maua fua lou taimi i le ulugalii vaivai. A o oulua o tagata lea ke lua filiga si ulugalii lea. Se vaai le leaga o le lua mea e fai. Se o lo vai, se fai le kala le mafaufau, le mea lea leaga ai le mea o le tagata oga. Ua le iloa le va, a. Alu e matamata lelei le video lea, na e vaai lea i le serve ina la e serve atu lava le mea inu ma fai mai le polokalame. Ioe. Se faauka tatou Samoa o ituaiga leaders ia tou te fia, tou te mananao i ai. Ha? O ituaiga leaders ia tou te tilotilo i ai. Ia, o se mea la faafofoga. Pau le mea ke ua vave uma le tatou taimi, ae ou te manao lava se i tatou. A pe faauu lava se Palemia e nofo mai, ona o lea o le aiga lea na fai, e aiga e faafeiloai ai le founder o le Pati, o Laauli, o le Malietoa, ae le o le Palemia. A o le uiga la o le faamatalaga, o lea e faafofoga mai ia le Ofisa o Faamasinoga. O lea e talanoa nei ma faataamilo i Samoa atoa Tulafono ia manao e toe sui. A, tasi, le isi vaega lea i totonu o le Tulafono lea lea e mananao e toe sui, o se sala, faasalaga o le tagata e faaaoga faasolitulafono se suafa matai po o se igoa e le o se matai. A o lea lava e le ala i le pule o le tautua o le a, po o le ala i le ola e faavavau. A, ta te nofo lava la ita ia e faasao. Se faamalie atu alii, ta te ma foi lele. A, ia lea pei e fiafia ai e fai lea mea. Tailo ia te oulua, a o le mea lena e... Sao. I. O le tagata e a foi e tulai mai e avea ma Faipule. Ma le resitala o le faamasinoga e amiotonu. O lana matafaioi lena e alu e fai. E fai se moliaga. E faamata la, o le ala lau... Ia i tua i le aitalafu lea. E manatua foi le ato tala ia na lau mai totonu. Se i ou toe fai atu lava le tala ae le i toe oo le alii lea i le aitalafu. Po o le a lana mea lea o le a toe tiga ona fai atu ua malamalama le atunuu i le aitalafu, a o le a foi se... Vaai lea ua oo foi ia Papalii le CEO, lea ua manatu sa tatau na loka e le CEO le faaaogaina o le suafa lea. Lea ua faafofoga lelei lava i le faiga o tala, lea ua agai i le CEO ma fesiligia ai po o sao na fai le galuega a le CEO. A o le CEO lea, lea na latou faamaloloina i tala le moni ma tala le sao, ioe, na ala ai ona latou aveese mai ia Papalii ma le tofiga CEO sa i ai muamua. Afai e maua sou avanoa Samoa, toe faafogafoga lelei i le video lenei, ona manino ai lea o mea uma ia te oe. Ioe. Toe faafofoga lelei, o le matai lau tala le fai atu, e se leaga o le mea o le fai ona mea o le mea, a. Mo le inu mai o le mea malosi ma fai mai le a foi, ia le polokalame i luma o le, a o le tagata na fai Palemia o le atunuu. Ioe. A le maua lelei atu ai i le serve atu e le alii lea e ana le leitio. Tatou te tilotilo atu lava i le ipu la e aveane i luga o la e inu mai, tatou te vaai atu foi i aga ma taga lea ua fai mai, ua le sao. Ua le sao le mafaufau. Aisea? Ona. O le a la le vaai a tatou le atunuu? O le a la le vaai a tatou? O le a lau silasila Samoa i ia ituaiga faiga faapea? Ioe. Usi faafofoga. Faasese tagata, faapea mai, ua gau, ua gau, gau le tatou Malo. Gau le Malo. Ah. A lea ua mai i totonu, o le tala lea na maua mai totonu e latou, ua ofo le Minisita o Tupe lea na i ai, lea na aveese faamalosi. Ah. I le sa ou tilotilo atu, so lea tele tupe ia na faaputu e le Malo o tatou. Ah, ia na vaai la i le alu o le faaaogaina lea e alu ai. Ou te talitonu ua le toe totoe se mea. A e tele aua Le taimi lea i lau faalogo, ova i le 400 miliona tupe o vaegatupe ma teugatupe a le atunuu o lo o i ai. Leai ma se mea e tasi o faaletonu. A lea la ua tatou vaai. Lauga ai ia Pule Lameko. O le debt service ratio. Capacity po o le debt service ratio. O lona uiga o le malosi togi aitalafu e fua i mea e lua. O le lava o le tulaga foi lele o tupe e totogi ai aitalafu, le reserve faaagaaga mo totogi o aitalafu, ia ma le lava o tupe a le Malo. O le GDP po o le income lea tuufaatasi a le atunuu atoa. O i ina la e fua i ai. E tusa la po o le a le maualuga, ae fua i mea na e lua. Ia lea la ua e faalogo atu i le mea la e tupu i Peretania. A na sau i le 2 vaiaso talu ai. O le aitalafu a Peretania, ua tutusa lelei lava ma le latou GDP. Ola. Lona uiga la, afai afai e 100 piliona le GDP, le latou tupe maua, ae 100 piliona foi le aitalafu, ia nogatupe. Leaga foi a leai ni nogatupe, e le mafai ona atinae se atunuu. E pei lava o le tele o kamupani lale e i Samoa. A e alu atu nei e tilotilo atu i le tele o taavale, ae te fesili la, e fia la ni a latou aitalafu o i ai? E sue ane aitalafu, e tele aitalafu. O le ala foi lena e mafai ona atinae kamupani. O le ala foi lena lea na pisa ai nei, i le fiu o tagata e talosaga atu i ni latou aitalafu, e fai nai a latou atinae laiti. Ae tasi lava le alu atu o isi kamupani e, Ave uma le 60 miliona. Ave, ave i ai e le alii la e pule ai nei, ma le Taitaifono ai ma le ma le a foi ma le komiti, lea sa pisa ai nei o ni faaiuga maoae. Maoae. O le mea lena e matautia, o lea ua ave le 66 nai tagata ia pe ono. Tou silasila outou Samoa, te ofo le le mamā o nei tagata sole. Te ofo le le mamā o nei tagata. Fai atu lava o maua mea piopio, a lea e talanoa ia ai foi le igoa o le Taitaifono o NPF. Tou faalogo outou i ai, lea ua le iloga se aitalafu, loke fua le aitalafu a Peretania ia. Faafefea ona faatusatusa mai Peretania ia Samoa? Samoa se tamai Samoa ae a le aitalafu e fausasaga i le tau i le lagi. Tou te iloa le mea o le tagata faapea lea e taulagi le mea o le poto, e natia ai lona valea. Ioe. O tagata faafiapopoto au faafiapopoto ia, e lalafi ia latou upu ma tala, a ua i lalo o le mutinitini o le la. Ioe. Ua le iloga se mea e saga vale i ai. Le iloga. Oso le CEO o le Faamasinoga, oso le aitalafu, lea ua oso mai i, ioe, i le Taitaifono o le NPF. Ua outou faafofoga outou Samoa i ai, mea o tagata ua le mautinoa le ola. Ua le iloa e sao i le upu o le matou lauga nei, ua le iloa e tagata fai se mea lelei ina ia mafai ona faaauau le ola. Faaauau le ola, avatu le ola i le isi tagata ina ia avatu e lena tagata le ola i le isi tagata ina ia sole tafiola e sole. Kua o pei ni mea ni tamaiti sole a. Vai foi la ia vai le lea foi lea ua savali ma le 2 itula le tatou polokalame. Lua foi le itula nothing a o le tau faaleaga. Ua tou faafofoga i ai? Tou faafofoga i ai? O e matamata i le YouTube i lau polokalame lelei leaga o le Facebook lea e poloka ai au, a o le Facebook na e fai ma motumotu poloka mai tatou tatou polokalame. Ae o i le YouTube na e manino lelei lona faamatalaina atu Samoa mo lou silafia lelei. Se i faauka outou fai le faaleagaga o lenei tama fai mai e le i pasi le UE i Laauli, le i alu i fafo, le i alu i se Iunivesite, ae sili atu mea e fai e le tagata e le i pasi le UE pe afai e sao le la tau faaleaga. e sili mamao aku mea e fai e Laauli i si tamai taimi i mea o lau nofoaiga Tuilaepa i le 20,000 tausaga talu ona e tulai mai i le Malo o Samoa. Sili faafefea atu si nai tamai mea na fai i le tamai taimi o Laauli, ia oulua uma ia e toalua. Na o le taimi maumau maimau le savili ia oulua. Ioe. Na o le ea alu vale le mea lea e fai e oulua. A na sefe lena ea e fai se, fai se mea aoga, ma e toe alu toe, o le mea lea oe, vaai ua e alu atu e oga mai luga i lena leitio. Loa le mamao atu lava, loa lelei atu. Ioe. Mea foi na ua faigofie ai na le iloa control le mafaufau atamai e iloa ai le tala e tatau ona fai. Ioe. Ua mama, ua faagaganaina. Ioe. Ua mama le auvae, mama le laulaufaiva e alu le popole i le faitau atu a le atunuu. A o lea ou te faitau atua oulua. Ioe. Kua vaivai lava sole. Kua vaivai lava. Ae mea le tuu ai lua mea malosi na atu se i o tua e inu ai. Aua le inu mai luga i i. Ioe. E faapea le faiga o ni mea. E faapea. Ioe. Malie ke ua uma, vave uma lou taimi e le ia kei uma le video lea. Ae sue ae ke alu ke faalogologo lelei i ai. A faapea e 3, 4 itula le umi o le polokalame lea, na amata mai vai lea ua alu a le taimi, na o le tau faaleaga le mea lea e fai. E le se tau faaleaga la le mea au lea e fai. I'm shooting the bonnet. E laku sao agai i le pogaki le mea lea laku ai. Yeah. If you want to smoke, go over there. The big station over there. Yeah. Ngangu a kengi sese ia. If you want to shower, yeah. A le fai mai pe e fia a e fia alu i le falekaele. A e fia alu i le bathroom, pe ke fia alu i le toilet, po le a. A lo fai mai, if you want to shower. A e fia kaele, ia, o le toilet le piko lea. No fai foi e faamaina a kākou i nei mea. Aisea, kumu o kou le kalapepelo ma le kaufaaleaga. Ia, e fai la ia po o a ni kou kaufaaleaga. Fai foi ke lau faaleaga au kou. I'm a straight shooter. Lea ou te fai atu sao i kou mea na kou te talanoa mai ai. Ke le o fatua se tala. Lea ou te fai atu i a ulua tala na e fai mai. O se mea le faafofoga. Oi pe fia fai pisinisi. Ia, a le manao le Malo i se vaalele, a leai se mea e mafai ona fai. Aua lea na e faafofoga ai, e le pe toatolu, toafa ia nai toeaiina ia na fai a latou ava anapo, faamanuia latou ava ma toe tatalo mai i se vaalele. O lona uiga la afai o le tulaga lea lea e loto ai le Malo lenei e leai aitalafu, ia o lona uiga e leai lava ma se mea e maua, e leai se mea e faia, leai se mea e mafai ona fai. Aua o le taimi lea i le talitonuga foi a lau Afioga ma le vaega sa i ai, tatou, e taumafai le Malo e carry ia nogatupe nei e atinae le atunuu ma faamama avega i le atunuu lautele. A o lona uiga la o le mea lea ua fai e le vaega lea, aua ne i toe fai ni tatou nogatupe ae se i safa le atunuu. Leai se atinae o totogia ni aitalafu. O le matua pepelo lava. Ioe. A fesili, Samoa, le lau tuu atua sao i luga i i le ata lea. Ke musu leaga i leaga i le, a o le ata, tou te silasila i ai. Le la ua maua lelei atu ai i i, taumafa le ava malosi ma talanoa mai ia Samoa. Lea ua maua lelei atu ai le ata lea, ou te musu e tuu atu i luga i i ne i te i ua toe moku le tatou... Oka sou faanoanoa sole. Oka sou faanoanoa sole. Lea ua ou tilotilo tonu atu lava ina ua, lea ua maua tonu atu lava sioki, lua sioki mea malosi uma na sui. Le a la lau silasila Samoa i le ituaiga mafaufau poto lea pe a faapea o lea e tautalai mai le poto? Vaai, talu ona ou i luga i inei i le mea lea ou te tautala atu ai, leai ma se taimi ata foki le mea foi lea o sau e inu sata fanu uaina ma e faamatala ai lota mafaufau, le mafai ona ou faia i outou luma. Le mafai lava. Very unprofessional. Ma e faitauina ai lota ituaiga tagata. Aua e silasila atu la oe i le ata lea ua tilotilo i ai. A se tago e pue atu. Ia, lea la ua puea le ata, lea la ua tuatua loa i luga o. Tou silasila outou Samoa i ai. Na ou tau iteite lava i le gagana, na ou tau iteite lava i uiga ma taga and the way they look. A o lea ua ou maua tonu atu ai i i. Fiola e sole. O se taitai o se atunuu e sau, lea ua faamatala mai ai i Samoa, e matua le popole lava Tuilaepa i le va feagai ma tagata. Na te le iloa o luga o le ea, o luga o le TV, o luga o le lea e ai. A vaai la lea e sau ona mai luga i i ma fai mai le la le mafaufau i le atunuu. E sao lava lau tau lou tau masalosalo i lafoga o upu, o tala ma le serve atu e le tagata lea e serve atu le mea ma le, ioe, ma le taimi o lea e inu ai ma measaeu ai le mea. Ua outou silasila Samoa. Outou silasila outou. Aisea? Leaga foi tou te vaai, vaai la outou i le fast ma le mea lea na i ai. E sao. Sa fiafia le po i le taimi na fiafia ai, na uma loa, o i le lotu. Ioe. Na matua vaaia uma i le taimi o le lotu. A o le a le mea lea na tatou vaai atu nei i ai? Ioe. Lea ua oo i le vaalele, ua ua le iloga se mea e ta solo i ai. Lea ua oo i le vaalele. A fai atu lava e le i taitaina oe i se taimi i se vaalele, a o lea lava e pepese lava i se vaalele. Ioe. A o lea tatou te iloa lelei, fia sefulu tausaga o i le atunuu, fia ni vaalele gau, fia ni igoa gau, tasui igoa, tasui, ioe, gau aano, gau aato e le ni gau, le ni tamai gau. A o lea e omai faavalea le mafaufau o le atunuu. A o lea ou te fai atu, e le valea Niu Sila. O le taimi e pau ai le tatou vaalele, ona outou vaai lea i le pau o pasese o le Fiji Airways ma pasese a Niu Sila. Tou talitonu i ai i le tala. Ioe. Na tou o age loa lea, le a le ituaiga faiga e fai ai? A o le faiga a le Malo lea e fai ai, se i steady le finance. Aisea? E mautinoa e gau le tausaga muamua. Ioe. O mea o le faigamalo e lava le atamai faale-Atua e fai ai galuega, le faigamalo e moni le alofa i tagata o le atunuu. Ioe. Ia. Ia, se i tago atu pe toe tuu atu i luga i i. Ah. Tou silasila mai la outou i le ata lena Samoa. La se tou silasila mai i le ata lena i luma, tou tilotilo mai i mea inu na i luma. Ea. La, a, kalua milk le mea. A. Tou silasila mai outou i ai. O fea ni mea o le lalolagi ua omai paki mai i le atunuu ma faasagasaga mai i le atunuu ma le mafaufau ai loa tala e tau faaleaga mai ai le amataga e tau i le faaiuga. Silasila ane i ai. Silasila totoa ane i ai, e fai lava si umi ona ou tu atu i luga i ina. Silasila lelei mai i ai Samoa. Silasila lelei mai i ai. Ia. Ua a malie loa lau silasila, ia ona ou tago loa lea e aveese le ata. Ia, e sao la le mea lea, e sao le, a. Ou vaai foi e faasasi mea ae sao i isi taimi, a. Tou tilotilo outou Samoa. Tagata sa fai ma Palemia o Samoa. Ioe. O le tagata na fai ma Palemia o Samoa. Outou vaai la outou i aga. E ona mai luma ma aumai tala taufaaleaga mai le amataga e tau i le faaiuga. Silasila totoa i ai, e malie loa au silasila, ou aveese loa lea ma le ata. A ua malie loa, ia le lau aveesea. Ioe. Ia, le la ua aveesea ma le ma i le tatou. Ua malie lau matamata. Ni te utu faapea o te pepe loa lau faalogo. Ua malie lau matamata. Paki sao mea ka mai ia ma, ma faavalea mai le atunuu. O gagā sao lava lau toalua lea, ioe, ma faavalea mai tatou. E sao lava lau vaava, ou te tilotilo atu ai i ata ma le tautala ma le saunoaga, seia oo lava ina ou maua i le sao lava, e oo i le talanoa ma mea uma. Ioe. Ia, lelei lava lou silasila totoa mai i ai, e le i taitai uma, e le i taitai uma, ae uma loa lou taimi, uma loa foi tatou. Usi mai le faafofoga. E nono mai sau $1,000 e aumai e a foi e faatau ai ni au tiapula ma faatau mai ai sau fagavao. A, na e alu loa lea e fai lau 3,000. Ia, e uma ane le tausaga, ua e toe maua ia tupe e te alu e faatau i talo e totogi ai mea ia. A, o le example faigofie lena. Ae le malamalama i ai tagata ia ua foi. Masalo e le i o e toto se tiapula. E le le uiga o le mea lea ou te sui ou te akaaka ina ua saunoa. Le tagata ia ua lagoa foi i le galuega lea e fai e Laauli sa talanoa pea i ai, leaga o le taumafai e pepelo nai o tatou tagata. Ae o le uiga o lau tala o le mea ou te aka ai ina ua e saunoa i le tulaga lea, ou te talitonu, e silasila mai le Atua, a o e saili ni tagata o tetele ni loan i le taimi lenei, e iloa pe silasila ni tele le loan a Laauli ia matou uma ia nei. Faiga o le mea lena e te aka ai i tagata o lea e talanoa ma omai pepelo le atunuu ma, ma, ae le tilotilo, o aitalafu ia lea na ola ma fai atinae, ma omai fai ia faamama-avega i le atunuu. Ia, tuu atu lau Afioga i nuu leaga o lea e manaia le ma talatalanoaga foi se i e faalogologo foi i le, a. Manaia lou talatalanoaga o Manaia o le mataupu lea leaga e taua tele le silisili mai o nai tagata. Ioe, ia, o le momoli mai lava ia alofaaga le. Manaia ia o lua talatalanoaga o gaga ma faaleaga mai le atunuu, a, ma faavalea mai le atunuu i lua talatalanoaga. Tatau ona tilotilo le tatou atunuu i le mea lea. Samoa, lea ua outou silasila i ai i le tagata na fai ma Palemia o Samoa. Mai lea ua ave oe i solitulafono le toalua lea. E le se mea talafeagai le tou omai pati ma ogaga mai luga ma tulaga faapenei. E le faigata lou sau ma saufagu ai nai atu luga i i, aisea? Sole tele lou faiai, tele lou mafaufau. Ioe. E i ai taimi toeitiiti e faaosoosoina ai au faapea, a ou oo ina ou augata pe le lelei tu faapea loa, ae fia inu sau faguaiga e faala ai ou mata, ae ou te le valea. Ou te le valea. O ai au ou te sau tele mafaufau faapea, ae se vaai la i mea a tagata ia. Tou silasila outou Samoa i ai. Ni tagata ia e ono taitaia le tatou atunuu. Ma ua le iloga se mea e tifa solo i ai, e fasa solo i ai. Aisea? O ngā valea le mafaufau. Vai la ke le faitauina, le ua o a la ua lailoaga na o laua la ua take over le talanoaga. Koe fesili la e i nuu, ma ia leaga o lea ma te vai ma tou silafia la outou Samoa. E mataga. Ah. A la e usi lelei ae i ai le, se i fautua foi i ai le ulugalii lea faapea i sole, se vai leaga o luga o le maleitio lea e fai ai le polokalame. Le tilotilo uma mai le atunuu ua lua oga. Ioe. Ae se i ave foi la sioki a tama se i gaga i tua pe a. Ae vai e fola mai luma. Milkshake, po o le a lava le ituaiga mea inu lea i luma i i. Milkshake lea, ia le Kahlua milk, po o le a le ituaiga mea inu lea e vaai atu i luga i i. Ae te iloa i le gagana, e te iloa i aga o le pupula, o tala. Se ua le iloa faavasega tala, le iloa le mea e tatau ona tautala ai, le iloa, ua le iloa o le tau faaleaga le la mea la e fai. Ua tutusa atoa le mea, ua le iloga, ua le iloa faavasega le mea o le tau faavalea ma le tau faaleaga. Mai la uma le ia usi mai pea lau faafofoga faapea, ai faapea ou te pepelo atu ia outou. Usi le faafofoga. Mamalu o le atunuu i luga o le tatou upega tafailagi. Faamalo mai foi e tusa ma le tatou polokalame i lenei itula o le afiafi. Ia atoa ai foi ma le latou ma le ma le faikakala foi. Ke iloa le se i avatu lava lau mataupu lea. Faalogo ua oga E toeaina. tatau lava ona ou oo i ai. Ua oga toeaina. Faafofoga. Ou te faamalo i le i le Loia Sili. Malie lava. Ua sala pe lua au tusi na ave i le Loia Sili. Ia ua vaai. Ona o le 96 lea afe a le matou Tou faafofoga la i mo tagata faagaganaina. Sua Heleine. Aisea na tusi atu ai le toeaina lea ia te oe? Vai lea ua tautino i i. Faalua na tusi. Tou faafofoga la outou i ai. Faigofie le matala, aisea ua ona le toeaina. Ua atilaia. Ia. Ia outou faalogo la outou i ai. Ai o le mea lea ua faapea ai le tatou Loia Sili, o le tusitusi ai o le alii lea. E sao pe sese le tala? E le se tala au. That was him. That was the horses, from the horse's mouth. You heard him. Na ou tusi faalua. Se ua ki ki ai kua faamolemole. Mai e avea ma ma Le ua mamao tele i tua le mea ae. Ma le resitala o le faamasinoga e amiotonu. O lana matafaioi lena e alu e fai. E fai se moliaga. Ia le o Papalii lea ua Faaamata faaleaga. la lau, lau faitau i ai, i le o lo o faauluulu i ai. E ono fai e lena foi tagata. Ia. E mafai ona atinae se atunuu. Malie. E pei lava o le tele o kamupani lale e i Samoa. Ae alu atu nei e tilotilo atu i le tele o taavale, ae te fesili la, e fia la ni a latou aitalafu o i ai? E sue ane aitalafu, e tele aitalafu. O le ala foi lena e mafai ona atinae kamupani. O le ala foi lena lea na pisa ai nei, i le fiu o tagata e talosaga atu i ni latou aitalafu, e fai na e latou atinae laiti. Ae tasi lava le alu atu o isi kamupani Ia, ave uma le 60 miliona. Ave, ave i ai e le alii la e pule ai nei. Ma le le Taitaifono ai ma le ma le a foi ma le komiti. Lea sa pisa ai nei o ni faaiuga maoae. Maoae. O le mea lena e matautia, o lea ua ave le 66 nai tagata ia pe ono ai pe fia faipisinisi. Ia, a le manao le Malo i se vaalele, ae leai se mea e mafai ona fai. Aua o lea na e faafofoga ai, e le pe toatolu toafa ia nai toeaiina ia na fai a latou ava anapo faamanuia latou ava ma toe tatalo mai i se vaalele. O lona uiga la afai o le tulaga lea lea e loto ai le Malo lenei e leai aitalafu, ia o lona uiga e leai lava ma se mea e maua, e leai se mea e faia, leai se mea e mafai ona fai. Aua o le taimi lea i le talitonuga foi a lau Afioga ma le vaega sa i ai, tatou, e taumafai le Malo e carry ia nonogatupe nei e atinae le atunuu ma faamama avega i le atunuu lautele. A o lona uiga la o le mea lea ua fai e le vaega lea, aua ne i toe fai ni tatou nonogatupe ae se i suffer le atunuu. Aua pau lava tagata ia e laki ma manuia i le maualuga o le tau o le soifuaga, na o le Malo. Aua ua tetele latou tax e maua i le tetele o le tau o oloa. Ae manatua e le mafai ona tupu ni galuega Pe a leai ni atinae. Pe a leai ni nogatupe mo le atinae. Malie. Lua, e totogi lava e le atinae ia ia le aitalafu mo le atinae. Malie. E leai se mea e ese ai. Ae alu nei ma ma alu e fai lau faatoaga. E nono mai sau $1,000 e aumai e a foi e faatau ai ni au tiapula ma faatau mai ai sau fagavao. A, na e alu lea e fai lau 3,000. Ia, e uma ane le tausaga, ua e toe maua ia tupe e te alu e faatau i talo, e totogi ai mea ia. A, o le example faigofie lena. O le mea... Ae le malamalama i ai tagata ia ua foi. Yeah. Masalo e le i o e toto se tiapula. E leai, o le uiga o le mea lea ou te sui, ou te akaaka ai ina ua e saunoa, a, i tagata ia, aua leaga aua foi o le galuega lea e fai e Laauli sa talanoa pea i ai, leaga o le taumafai e pepelo nai o tatou tagata. Ae o le uiga o lau tala o le mea ou te aka ai ina ua e saunoa i le tulaga lea, ou te talitonu, ae silasila mai le Atua, a o e saili ni tagata o tetele ni loan i le taimi lenei, Iloa pe te sila ke le lou na uli ia makou uma ia ni. Faiga o ai le mea na e ke aka i tagata o lea e talanoa ma omai pepelo le atunuu ma ae le tilotilo o aitalafu ia lea na ola ma fai atinae ma omai fai ia faamama-avega i le atunuu. Ia, tuu atu lau Afioga i nuu leaga lea manaia ma talatalanoaga foi se i e faalogologo foi i le a. Manaia lua talanoa o gagā na e fai. Leaga e taua tele le silisili mai o nai tagata. Ioe, ia, o le o momoli mai lava ia alofaaga o le mamalu o le atunuu i luga o le tatou upega tafailagi. Faamalo mai foi e tusa ma le tatou polokalame i lenei itula o le afiafi. Ia, atoa ai foi ma le latou ma le faitatala foi. Ke iloa le se i avatu lava lau mataupu lea. Faalogo, faalogo la i E tatau lava ona ou oo i ai. Faafofoga Samoa, faafofoga faalelei. Ou te faamalo i le i le Loia Sili. Malie lava. Ua sala pe lua au tusi na ave i le Loia Sili. Ua faafia ni tusi toeaina i le Loia Sili. Lea e i ai le faaiuga a le Loia Sili lea na uma atu nei. Lea e niniva ai loka, ka le iloa po o fea o ita e niniva sole. Lea e tele mea na tatou faatalitali i le Loia Sili e gagana mai ma talanoa mai. Tele mea ia e le o maua mai se tali. Lea foi na faalagolago i le Loia Sili. Ae vaai lea ua oso mai i i le mea lea. Ae vaai lea ua tautino i i. Lua ana tusi. But I'm telling you e le lua. Ioe. O lana galuega lea e fai o le pala o tagata. Tusi ai, leaga foi e masani i le fai tusi. Ah. Ia vaai lea ua nofo ai ma toe tau mai ina ua oga. Ua ana le oga nei na te le taua na, na tusi i le a foi. Ua e faapea ai Samoa, oh, o i la lea na faapea le tali a le, a le tamaitai Loia Sili. Ma lea pei e tau faapeapea ai ia faiga o decision making a le Loia Sili. O le ula lea. O lea e fai tusi i ai le alii lea. Tatou silasila tatou Samoa i mea ia e tulai mai. Se vaai e le o toe Palemia ia Samoa. What a troublemaker sole. Vaiga o ngā makala lo ma le tang. Faalua, a faafofoga, mea lea le pei e mitamita ai le alii ona o le tulaga ua i ai. Ona o le 96 lea afe a le matou uluai miliona a le pa. Taofiofi e le Komiti lea a le Kapeneta, e i ai Laauli ma Mulipola Agalosa ma le tama foi lea le Minisita le Minisita o Tupe, le Minisita o Fesootaiga. Ia, la le Komiti la lea, o le Komiti lea, o se Komiti pito piopio lea a le Kapeneta. Malie lava. E ese ona pasia mai tua ia mea e manaomia e le itumalo, ae aumai pasi e le Matagaluega, ae toe ave i le Komiti lea pe pasi. Malie lava. E lua la mea malie na fai e le Komiti lea. O le taofiga o le matou 96,000 o le lisi mo tausaga e 4. Ua avatu le le seleni, ona fono lea o le Komiti, ou te le i i ai ae sa i ai ia le Sui Taitaifono. O Sui Taitaifono, se tasi foi sa faauluulu i le Matagaluega o le Malo, sikolasipi foi. Malie la. Sa i le Komisi foi o e pulea tagata faigaluega a le Malo, ia, ma se tasi teutupe, o teutupe sa avea ma teutupe o le tasi o Matagaluega a le Malo. O lona uiga, o le matua mamafa o le toalua lea i mo mea o mataupu loloto o nei mea o nogatupe ma le faatinoga o galuega. Samoa e lelei pea ona ou pai pea i le mea lea, leaga e toatele foi outou ia e faalogologo mai i le taimi nei, e tele avanoa, toatele o tatou ia i i o tagata na maua avanoa i Iunivesite, e i ai outou faailoga. Ae ou te talitonu tou te malamalama i lau talanoa lea ou te talanoa atu ai. Ioe, e pei ua take for granted e le tagata ia avanoa ia. E na te faamatalaina mai a mea o ia e atamai e poto atu i lo so o se isi lava tagata. E afua ai ona fai, ne i afaina ai se finagalo o se isi o faafogafoga mai, leaga e toatele a outou ia e faalogologo mai i le taimi lenei, o tagata fai faailoga. E tatau foi la ona outou malamalama i le mea lea ou te talanoa atu ai. O le mea lea e taumafai Tuilaepa e prove mai i le tagata o le atunuu, vaai lea foi lea faatoa uma atu nei o le tagata fai faailoga, o le tagata fai faailoga. O lona mafaufau, le mea lena e ala ai ona vaai e alu alu lava, e ita ia Laauli. Aisea? A lea ua tatou faalogologo lelei, o Laauli o le tagata e le i pasi le IUE. A o lea e mulimuli ai i faiga a le tagata e le i pasi le IUE, e kopi ai i faiga a le tagata e le i pasi le IUE. O le sili lena ona mataga. Ioe. Lea foi la lea tatou te iloa lelei lava, malamalama lelei le Loia Sili lea, la e iloa lelei lava e le Tuilaepa lona taumafai e manuva mafaufauga o lana Komiti. Ioe. E a la pe a fai faailoga lana sui, e le malamalama nisi o le faalogologo mai, sai fiki, ioe, le alii lea o Samuelu. E faalogologo mai le uso ia Too, ioe, Fata. E sao, sa scholarship nei Fiti foi le alii o Samuelu. Ae le faapea la e sau le sau i Fiti sau ai ma fai mea tau faavalea ma mea fai mamago i totonu o nuu ma afioaga. Ioe. La e na malamalama lelei lava, malamalama lelei lava le Komiti, ioe, le steering committee i le mea a le toeaina lea na fai. Ioe. Ae vaai, lea foi la e iloa lelei e le Loia Sili, a ua ala la na ioe le Loia Sili, a lea ua tatou faalogologo atu nei, ina ua ogalo ma le toeaina lea ma mulu mai loma tala. O lana galuega lea o lo o fai, e tusitusi i tagata. Tou tilotilo la outou Samoa i ai. Tou te iloa foi oe tusa po o le a lou ita i le tagata. A alu atu la le tusi alu atu ai ma se fia 100,000 i totonu, o le a le tala a oe? E te fia mama, fia mama, fia mama foi. A ou vaai atu nei, a ou vaai atu nei, aua o lea o le a fai atu lau tala. A sau nei se isi faapea mai Tuilaepa, e a? E 1.5 million le mea lea e avatu ma oe e tapuni lau leitio e aua le toe faia. Then why not? Ioe. Leaga o le natura o au, lena. O le natura o oe, tatou te vaai uma i mea faapena. O ai la na turn down ina le 1.5 millions? Aua le fia amiotonu se isi i le mea lea ou te talanoa atu ai. Aisea? E te fai mai fai mai foi, o le a la le aoga o le foi faapena oe. Ia, na. Oso i e tonu pe a e talitonu, leaga ou te malamalama i le natura o mea. E te fia mama, fia mama. Ia lea la ua tatou iloa nei toeaina lea ma lana mea lea e fai, e tusitusi i tagata. E faaalatua ana faiga. Tou tilotilo i ai. Leai lava se isi na faia, o ia lava lea e nofo ma toe tao. Faalua, a lea ou te fai atu e le faalua ona tusi. Faalua ona tusi i le tamaitiiti. A o lenei foi la Loia Sili, le a mea na le reveal ai tusi ia? Le a mea na le faapea atu e valaau mai loa i le faigamalo, le faigamalo o lea e run ina le Malo, Fiame, lea na tusi mai nei Tuilaepa ia te au. Aisea? Pe tusi i le Faamasinoga? Ioe. Tatou tilotilo tatou i ai. E lelei foi ma le fai ona o mea. A, e lelei foi le fai ona e mamulu mai ma mea e le tatau ona mamulu mai. Ioe. Sili faafofoga, tatou toe faalogo i ai. Ia, fai loa lea o le iuga a le matou Komiti, o le lisi, o le a saini le lisi e totogi ai le lisi a le, o le fale lea ua fai ai, a, mo le 4 tausaga. Ua mafua ona fai le faiga lea, ua amata ona faitio le toatele i le tuai ona maua mai latou seleni. Malie lava. Ina ne i te i ua tuai mai, faamuta loa le fale lea, a, lea ua ua foi ua lisi e le Komiti, ona faaletonu loa lea o le o fuafuaga a le matou itumalo. Malie lava. Lea la ua avatu loa le lisi mo tausaga e fa. Fai loa le iuga a le Komiti, ona o le fale lea, lea ua lisi fai galuega a le itumalo, e tatau ona faapea o le lisi, o le lisi a le itumalo atoa, lea e faatino ai latou galuega. O lona uiga, a avatu la le lisi mai le Malo, e tatau ona manuia ai ia nuu e tolu o le itumalo, aua o le latou lisi. O lea la na aumai loa la, o se mea pito amiotonu lena. Ae nonofo ai ma taofi le matou tupe, fai mai e le talafeagai ma latou faiga faavae. Ae leai ni faiga faavae. Matua leai lava ma se faiga faavae mai tau lisi. La foi e totogi lisi a le latou vaega, e pei o le matou foi lisi. Pau la le eseesega. E sese lau tala Tuilaepa. Sese sini lau tala. E le i mafai ona faia le poloketi e aunoa ma se faiga faavae. Na malamalama faiga faavae. A lea na avatu faamalamalama faa-100,000 faiga faavae ea. E le avatua se tupe e tufa. Ia na avatu na i ai faiga faavae mai le taimi o le ota. Ioe, na faitioina toe foi le steering committee, toe nofo i lalo, toe fau, ioe, toe readjust le faiga o le taiala. Ae aua ke ona ma e faia mai tala sese faapena. Ioe. Aua le ona ma sona alu faapena tala. Na i ai lava le taiala. E le valea le Malo e fai ai se poloketi faapea, e le fai se taiala, se tulafono e alu ai. Na manino lelei, ae ala lana faapea, o lou tusitusi i tagata. Silasila tatou le atunuu, lea ua manino malamalama le mea toeaiina lea o lo o fai nei. Ioe. So leai se faitusi o lenei tagata i ni teine e aso o laitiiti a. Ioe. Lei uma atu foi ana tusi na fai, ioe, i le lakapi le IRP. Le iloga se mea tusi ai le tagata lenei. Ioe. Turn down mai loa le lakapi Samoa, o i e le IRP ma le tua na alu i Europa. Aisea, e toe fai ae tala, ua mamulu atu upu o tusi. Maua ai le bankrupt o le lakapi Samoa. Ua fai ma amioai, ua amioai, ua pauai lenei ituaiga toeaiina faapenei sole. E tatau foi la i le Tamaitai Palemia na fesiligia la le Faamasino Sili lea. I mean le Loia Sili. Fesiligia loa Sua Heleine. Po o a uiga o tusi ia, a le iloa lelei ia, o lea e i ai taiala o le poloketi lea. Ae le fai, o le pa lava na muamua faaletonu. Ioe. Na muamua faaletonu. Tamaitai Palemia fesiligia le Loia Sili lea. Fesiligia leaga e tele foi mea ia e lape o lea e faatalitali a le atunuu, e faatalitali i ai le atunuu lea e le oo mai se tali. Aua le faia faapogisaga faapea si a tatou amio. Usi mai le faafofoga. O lea ua faaaoga fale o Minisita e fai ai. Kavali, faafou, ia fale o latou Minisita. Ona avatu lea o le lisi, tiau e le faaaoga e le Minisita. Samoa e lelei lava le tatou faalogologo lelei, a e lelei lava outou, se tatau lava sole le tatou Malo faalogologo i nei polokalame faapenei. Lelei lava le faalogologo lelei i ai, leaga o lea ua vaai o lea ua tuuaia Minisita e faaaoga tupe o le miliona e fai ai fale o Minisita. A o fai ni tou fale alii Minisita i tupe o miliona ia? E sao le tala? Afai e sao le tala lea, o le a la le mea ua tatau ona molia la ma outou Tulafono Minisita? Le a la le mea le, afai e sao le toeaina lea, sole, Minisita o le Kapeneta, e le alo lava se tala e fai atu. Afai e sao le toeaina lea, le a la le mea tou te nofo umi ai i totonu o le Palemene? Ae afai e sese le toeaina lea tou te le o faagaga le miliona e fai ai ni tou fale, then make a lawsuit. Fai, fai le sue, fai le sue o le mea lea. Leaga o lea e tauleagaina sole le faigamalo. Ae afai e sao le tala so pe ona pau o lea ua oga le toeaina lea. Ae ua tatau foi sole le Palemene. Vaai le le foi le this particular program. Vaai i ai le tatou faigamalo faamolemole. Leaga e le logo, e le logo manaia, e le logo lelei le vaai a le lalolagi. Kou tilotilo i mea toeaiina lea o le sau oga mai luga i i ma fai mai tala faapenei. Ia lea la ua mamulu mai, faigofie na lusi le laulaulo faiva. Minisita, o outou faaaogaina le miliona e fai ai ni tou fale. Come forward. Come forward and tell the world. Tell everybody. Pe afai sao le tala lea. If not, ave fai le sue. Sole kua leaga tele nei faiga sole. Leaga tele nei faiga. O ai le Minisita le faaaogaina le tupe. Afai e pepelo le tala lea, ministers, fai le lawsuit, please. Faaletonu ai ma lou Aso Sa sole nei ituaiga mea faapenei sole. Sole. Ioe. E, e malilie sole. A ta loa lou taimi, ioe, ua lava, ua uma, a o le tele ia o le tatou... O lea ou te fai atu, tiga lou fia moe anapo. Ou taumafai na live mai, a o le umi sole matautia. Alu alu le mea ou moe, ia ou toe te i, ou te i lou faalogo, o sau le leo o le toeaina faafafa foi, ou vaai atu, sole matua oga sole. Ae te vaai outou i le video atoa lea, oka le taufaaleaga. Right from the beginning to the end. Kou silasila tatou le atunuu. Usi mai le faafofoga lea la uma lou taimi. Ah. Yeah. Lea o le matua makagao nei mea. Pei la e foliga mai i le matou vaai, pe ua ala ona feika, o le a pue i i le, le a foi, le mea lea sese lea e fai e latou. A o isi, ua leai ni lisi e faia, leai ni fale, ae avatu tufatufa i le itumalo, le tupe sa tatau ona faaaoga mo le lisi. Malie lava. E matua maoae. Lea la e sava i ai, fitu, oi le i tausaga e fa, lea ua 2000 ma le 2000 ma le 21, 22, 23, 24. Ia, ua uma ona pasia e le Suetusi, uma ona pasia e le Matagaluega o le Tupe, ae taofi e le Le Komiti. E le Komiti. Ma le isi mea, ua faatea ma au, fai mai, ona o au lea ou te pulepule tutuina faaiuga e pei o le lisi lea. A ou te le i auai. Malie lava. Ae mafua le mea lea, okay o Laauli i le nuu lea o Saleapaga, o la e o ma taumafai e fai se faiga ia avatu ai laua i totonu. A ua uma ona tofia le Komiti. Fai ai loa le latou iuga lena. Ia ou tusi loa, ou te le alu ese. Ou te le alu ese. O a ia faiga faavae ua outou faia? A ua uma ona faalaulau i totonu o le Maota. Seiloga la e avatu foi i totonu o le Maota mea ia. Ae ou te le alu ese i se tou faaiuga. Malie lava. Aua e matua vaivai tele. O tagata e te tilotilo i ai ma le faanoanoa. Ia lea la ua taofi taofi, a o lea faatoa ou vaai talu ai nei lava, o la ua aumai le tusi a le A le Loia Sili. Ua leva ona avatu le faaiuga, ae na maua mai e le Observer. Ua leva ona avatu le faaiuga, e leai se mea e taofia ai fua le tupe a le pa. Malie lava. Le se le pia. Ae taulamua ia le ia le foi le Minisita o Faatoaga. O Faatoaga. O le mea faafetai, leai o le mea sili ona faafetai, Tatou maua le tala fiafia lea ua tatou ae le i faia le tatou faamoemoe i le Aso Faraile. A, ese lota fiafia i le ala ae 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 maua mai le tala fiafia lea mai Samoa. A, i tulaga leaga ua tele lava latou faamatalaga foi i si toeaina ma ma le faaaogaina o tupe ia. O le a taumafai e avatu faapea ua matou soli le Tulafono. Ae faafetai o lea ua matua faamanino lava e le Loia Sili. Aua o le isi tala a le Loia Sili na ave i ai i lau faitau atu i ai i le nusipepa, ua leva ona ua otegia e le Loia Sili le Ofisa o Tupe. A, ua leva ona ou fai atu ia te outou le mea e fai, ae tou te ae ae tou te le amanaia, ignore, a, le faaaogaina le fautuaga na avatu. A, ia, o le mea lena e faafetai, a o le mea foi la ua matou fiafia ai, o lea la la tatou faatalitali nei, manatua e lua ia Lipoti ia na ave i le Ofisa o le Loia Sili. Malie lava. O le lipoti i le mataupu lea le pa, lea la ua maua mai. Ia ma le mataupu Faasaleleaga 2, e $175,000 lea na le iloa. Aua afai o lea ua masalomia nei e matou le mea lea, aua o lea ua leva ona maua le opinion, ua leva ona aumai le fautuaga a le Loia Sili, ae nana e latou. Malie lava. O lea la ua talosia i le Observer, a afai foi ia o le a matuai matou alu motu lava ina ia aumai i fafo le, aumai le opinion, aumai le fautuaga a le Loia Sili i le mataupu lea. O lea tatou te faatalia uma lava, lea ua aumai le pa, ae tatou faatalia la le mataupu a le itumalo lea e ogaoga tele. Aua e $175,000 le tupe lea e sue. Aua o le mea lea ou fia fesili ai i le tama taitai i le afiafi lenei faafofoga foi le tatou. O le mea lea e ku fesili ai pea mafaufau o matou uma nei i le Palemene i le itu lea a tatou ma e faapefea la ona faamalieina? O a ni metotia o mafaufau o manatu ia le faigamalo lea e i ai nei e faatupe ai le ma faaatoa ai le $5 miliona lea aua e tele tele se vaegatupe o le a moomia. Se i fai atu lava sina faamatalaga lea. Na avatu nei le Tala o le Tupe. Manatua toe lua ia tausaga ia totoe. 2004 Ia lea ua toe 3 i le masina. 2005. Lea e e a foi ma le 25 i le 26. A. Lea la e na o 24 i le o lea e alu nei 24 i le 25 ma le 25 i le 26. Toe tasi paketi atoa. Tusa e lua paketi. A o lea la e a foi e sau le faasilasilaga o le a toe faaopoopo mai le 20 miliona a i le faaiuga o Tesema nei i le 51 miliona lea e a foi e alu mo le mo le 24 i le 25. A tusa la e 71 miliona, e 20 miliona lea o le a faaopoopo i ai, ae le o totonu o le paketi. A, o lona uiga la pe fai nei se se tatou supplementary, tala faaopoopo, ona aumai lea ona 71 loa lea 400 miliona. Ia, ona toe aumai lea o le isi 71 400 miliona. Ia, Samoa le atunuu e ua ou vaai atu i le taimi, ia ua le o toe ua lata lou taimi mai ae le i taitai le vili o ae malie alu e sue le vili lea e te mai lava i le amataga e tau i le faaiuga. Le manaia, aua foi ua fai onana mea a le aualii ia, ua sau faatasi ai mea uma, o mea pepelo, o mea, ioe, ua le iloga se mea ua, o mea uma ia na fai atu lava ma kiki i fafo i le Palemene, lea ua omai i i fai la fai la lea ma fai ai ma fai ai ofuvae o la pepelo i i le mea lea. Ae o lea vaai le le gaee, lea ua la nonofo ma calculate ia le le a foi ia le poloketi miliona i nai i le tausaga ma masina lea e totoe. Lea ua fai i ai ia la mafaufauga pe faapefea la e le Malo ona faaatoa ia le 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 i i i vai masina faaletausaga, pei lava o from June to June, Iuni le isi tausaga i Iuni, pei e tau faapena le mea lea ua taumafai le aualii e calculate. Fauta i ai mea ua oo i ai le, ua leai se mea foi lele e gata ai le la tau faavalea ma le la tau faaleaga. Talofa e i tagata o le tatou atunuu o lo o mulimulitaia. Ou te ofo i le le mama i le omai loa matamata lelei i le faiga o le polokalame lea, ua fai ua nana si mea tatou. I luga o mata o le lalolagi. Ioe. Ua sau ai loa ma tala, ua e puegofieina le mea o le ola kalapelo, ola kaufaavalea. A o tagata o lea toe fai, ia, vaai leaga solitulafono nei mo contempt of court, po o le parliament. Ia. Lea foi toe aumai solitulafono i i, ai o ni mea e loka le tagata e sau, ae o i tatou te faitauina ai i le matou lea mea o lo o fai. E le mafai ona e sau e te inu atu. Ioe, pe pia, pe uaina, po o le a lava le ituaiga mea malosi, ioe, e le tatau ona apia ma e inuinu mai luga i i, ma fai mai ai, ioe, ma lusi ai ma le taga o tatou i i, ia ma soona sau loa ma mea, ioe, ma iloa atu ai mea o lo o fai nei. Ioe, maua sou avanoa Samoa, alu e sue le polokalame lea. That was last night. Ioe, faamalie atu, ua le uma, ua lava i i, ua sau ma le tiga i maukaliga. Ioe, faalei tele se mea aoga Samoa. Pau lava le mea aoga Samoa, o lou iloa ai, who is the real kaufaavalea lea e ola nei. Leaga o lea, a e faalogo nei foi, e lau mai e latou le pepelo. A fai atu e lau mai le pepelo, lau mai le pepelo, lau mai le kaufaaleaga. O ai tonu lava le tagata lea kaufaaleaga. Vaai la le video a tau le 3 i le 4 itula. Yes. O silasila atu, vaai le taitai uma lea. Ia ua uma lou taimi. Ia ua motu faafuasei mai le tatou, ioe, lea ua uma lou taimi. A lea le taitai uma le video. Se vaai outou i ai. Ae te vaaiga le taufaaleaga lava le mea. O ai la o tatou lea taufaaleaga? O ai o le auvaega ia? Ae vaai, o i tonu i tagata ia, lea e mafua ai ona pepese latou. Lea na talanoa, e le gata i lea, e oo i le aufaigaluega. E oo i le aufaigaluega i le Atua. O outou faifeau, le aufaigaluega, tulou. Sole, se alolofa maia, ioe. Alolofa maia, fai se, po o le a se mea e fai, tatalo i le Atua ina, sole, a, se ua ta le iloa po o le a le tatalo e tatalo i ai toeaiina faapenei, sole. Ioe. E le tele ina faaleaga outou ma outou galuega po o le a le mea e le tatau ona outou asosi lea mea ma lea ma lea ma lea. Leai sana feau. Ia o le Maota o Viiga o le Atua Sunday, Sunday, Sunday School po o le a lava, ioe. Le igoa na igoa ai le faamolemole. O e toe vaai na tou, lea la ua outou, la ua ou faali atu lelei ia outou. Sioki mea inu, tuu ai ma saeu i totonu. Ioe. Ua, leaga e sese le tagata le fai o le sifi o le aiava mea malosi, so o se mea malosi i lou olaga. Toe tasi lava lau vaai, ia e le gata i lau vaai, a ua amata ona lusi le tautala, le tautala ma le gagana ua soona alu, ua leai se pa tuaoi, ua sau ai ma tala e le tatau ona tautala ai. Ioe. Ua ou manatu Samoa, ua lava ia lea, lava ia leaga ua uma lou taimi. Faamolemole faamalie atu, alu tagata ia e sue, ia maua lelei le polokalame lea. Na outou faalogologo lelei, ae le tau suea, o lea ua outou faalogo nei, silia ma le 3 itula o lau tautua mo oe. 3 foi nai itula talu ona ou faaaogaina le vili, ae le i taitai uma. A ua outou faalogologo la i ai, na o le faaleaga, faaleaga. E le gata i le faaleaga, a ua nofo ma tutu le afi i le va o Laauli ma Fiame. Tou silasila outou Samoa i ai. Ua outou vaai i le leaga matuia o lenei ituaiga amio faapenei. Sole, e maumau atu ai ma lata faamanutuga o lenei aso alii. Ioe, ia Samoa ua ou manatu, ia ua ou tau mai i le faaiuga ua lava lau tautua mo oe i lenei aso. Ae vaai, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, po o afea lava e finagalo e toe foi ai le faigamalaga, o le goto lava o le vaa ia, o le faaletonu lava o le Kapeteni ma le auvaa. Leai ma se iota e tasi e aafia ai le tatou faigamalo. Manaia ia le, le, le a foi le faaaliga ia ma le tautalaga a le Sui Palemia, manino ma malamalama lelei, ioe, leai se mea e faapopoleina ai, ona ua pau lava o le vaa o tagata suesue, a o le poto ma le atamai o le kapeteni na ia fautuaina ai le auvaa 75, leai se isi na maumau le ola. E le o le mea sili la lena. O le tala fiafia na aumai e le Sui Palemia, ua faamaonia i i le lava tapena o Samoa ia, i le vaa lea ma le faasaoina o le auvaa. E lava tapena o le vaega a le tatou atunuu feagai ma le gataifale ia ma tulaga uma faapea. Manaia le tala, ioe. A o lau Afioga i le Tamaitai Palemia, aua le amanaia fua le mea lea ua e silafia, lea ua taumafai e faaleaga lo lua va ma Laauli i le mea lena na fai i Brisbane. Silasila tatou i ai. E leai se, o lo o ia te oe le atamai faale-Atua. Fiame, e te fili ai le tupetoa ma le mea tonu e tatau ona taoto ai. E le o na Tuivalea ma e le faatauvaa lau silasila i mea faapea. Manuia tele lau taitaiga o Samoa. Le sa o Samoa, ua ou vaai atu i le aso ananafi ua e tutulu, ua lagona le alofa i tagata o lou atunuu. Faafetai Brisbane, once again, malo le tali, malo lelei. Ioe. Ia, le tatou faigamalo, malo foi le tapuai mai ma le faatali mai fanua lau Afioga i le Sui Palemia. O nisi foi o le Kapeneta o lo o faamuli mai e leo mai o tatou fanua, malo faafetai. Toe foi taliu le uto ma toe foi i Samoa le faigamalaga. Ia, o a foi nisi polokalame o totoe i Ausetalia, ia, ia i ai le agalelei o le Atua. Ia i ai le agalelei o le Atua, toe foi i fanua. Manuia tele le Aso Sa, ioe, ma faamalulu atu tatou au mafuta, ioe, ua taoso mai le Aso Sa, ia, ona tuai le Aso Lua. Le isi tatou polokalame taeao, mea na ua ala ai ona ou faaauau nei i le Aso Sa, tatou toe feiloai i le Aso Lua, le atunuu pele. Mo le taimi nei, ia, alofa tele mo outou, le atunuu pele Samoa. Ia, soifua ma ia manuia.